Salamu alaikum watukufu, kaodo mdjiao harumwa ye direct yatru inu, ngaridjo tsaha swamaha heze dakika ikao ndo razendjeza, djumwa wakati ikao ndo rakarakaza. Ngamdjuao uka mimi ntsudo homo ndjia. Saada Mwana, salamu alaikum. Djaye Tana, salamu alaikum. Mi ntsudo homo andisa, kapvwandja wandru warandaru wafukare ni wadjo ndjia pvo mi tso andisa. Ka ngamina mada mbili muhimu leo, nandzo nizitekeleze pvanu. Niomba Mwenyezi Mungu, nisane harumwa dakika 30 ze mada izo, nisane nzijimlise pvanu. Epvenge yapvo wadjo humbiwa wandjia, ngaridjo andisa, ngwadjo do djuzo walo ho dingoni wadjao, ngaidjo publielwa mahala hundrwa djina. Axel Naim, assalamu alaikum. Wadjo mbiwa wa partage, ngwadjo partage, watsodjo mbiwa, heni djo sana hadungu yapvo wo muhimu halisi. Sha tsina ulatsa wakati, ngamdjo andisa ba ngasi wakati wa tsumu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi wananya watukufu wa Komori, walio hondoni mwe Komori, makati ikao ngamdjitamko inu, anu walo pvondze ne Komori, Wakomori wontsi pia ikao ngwao harumwa ye mabehewa ya kidzihiro, no walo harumwa ye mabehewa ya kiprison, harumwa yentsi ya Komori na pvondze. Wakomori ikao ngwao harumwa ze taabu ikao ndo ziremwao mwana Mkomori leo wahozwao niwo. Wakomori mnidungao ye makati yanu, no wadjo djaanilwa wanidunge baada pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, tsidja pvanu siku ya leo inu harumwa madhumuni ya mada mbili ikao ngizo muhimu rizambe, holiho nda ila namna ikao yentsi ya Komori irengwa ngendao, no Wakomori ikao ngwaelewao ze ndrongoo zinu sha ngapvo nusu yahatru ikao watsauza wadunge fikira zindrwadjina, sha si wandru ikao rangu djana, juzi hata leo, nana maudu be kenda zinu zidjo hudja, zinu zirendeho leo, ngaridjo rudi rongoa. Epvenge, tsidja pvanu hauka ngasina actualité mbili ikao, ze actualité izo, haini wakati ngapvo alaiyao ndrongoo za nyumeni, sha ho djumwa ze ndrongoo izo ngapvo zitso udjulihaniha, ngapvo zibwandaziwao zitsambwa, ngapvo ikao zendo hambwa ngazipvitswao harumwa diversion, wandru wake harumwa ushindana na udezana, ili ye Mkomori yatsidjuwe ze kweli sha yende hata ya découragehe, hasibabu nde ze ndrongoo yazishiyao harumwa ze réseaux. Epvenge si Mwenyezi Mungu yadjo ridjaaliya, ridjo usana rigarde cap yaheze mbwana zinu, karina ula wa hudja reonesa Wakomori, ila namna ikao ndo ze ndrongoo zabaliwa ne yezi ndziro, ikao ndo remwe masiwa Komori, rilo nayo, rangu inu maha yo waza. Tsidja pvanu husiana nele suala laheze mali zarabwa Komori, ikao ngizo na trende pvapvo hauka ngapvo wanadamu wandzo wabwandaziwa harumwa le suala linu, ngapvo ndrongoo zindji ikao Wakomori ngwadjuzisao hata mpaka leo uhusiana nele suala linu, epvenge ngamdjo dja pvanu nionese elema ikao certes ngapvo wazambao, sha ngapvo watsoshindo zamba haukaya imma kwatsi nizo, imma ngapvo udziro zamba, sha mi ngamdjo sana ndrenge risque ndo zamba, ni mi no wananya ikao ngwaono kayo maswilaha hauka Wakomori wadjuwe ze kweli, oharumwa ye karne rienshio inu. Yapvo ndele suala la Nazra na Belu, na Isufe Djihadi, ne maprocureur wo waili, no wandru wamdunga dingoni yapvo husiana nele suala laheze mali zarabwa oharumwa ze société za Komori, ne mabahaza zikao warendwa hindru shitso hindru, hasibabu ndele suala linu. Le suala la pvili, ngamdjo ndjia harumwa ye mada ya pvili ikao ngiyo muhimu, na ndele suala la Maore. Suala la Maore ikao si wandru wahe daula ya haki, yaani si wandru riwaniyao wo kweli wa utsaha daula haki Komori, ngamfikiri uka rihanyisiha janibu, hauka ngapvo wasuteneyo le suala linu la Maore, ngapvo si ikao ngasi kinyume nele suala landzo liremwe wa Maore, ani ndo Wakomori walo Maore. Yapvo mi wadjau harumwa suala mada linu tsina udja ulala, tsina udja uka kinyume, ngamdjo dja nionese za barindi nirisutene ukaya, le suala linu ketsubidi lifanyishihe, o Wakomori walo harumwa she isiwa shao sha Maore, kwana udja urendwa hindru shitso hindru, wasilihwa dja mkate waredjezwa harumwa ye masiwa mandrwadji. Ngamdjo djeleza ha uradji harumwa le suala linu, nionese neze conséquences, neze shida, zilio harumwa le suala linu, no wandru ikao ndo wadjoka utire profit, oharumwa ze ndrongoo zandzo zifanywa owakomori harumwa le isiwa la Maore. Izo nde ze mada mbili, ladhima ngapvadjoka na divers katsi shindi, hauka rika harumwa ze habari zahe ze biye leo, rishiya ze ndrongoo zambwa yapvo, mengoni mwa turi horojo wa mbapvi na Comores Actualité, sha eka tsi ndo nafasi ngamdjopvira tsena harumwa ze biye, eka wakati kautsi ngaridjodja wakati undru wadja uka ngasi mwezi wa tsumu, katsuandza rudoka wali. Ngamwandiso harumwa le suala la Nasra. Le suala la Nasra, kwezi wa Komori watukufu, linu suala lilo muhimu swafi. Sha wo wa Komori ngwandzo wapvitsiwa harumwa mseto, o windji wahawo wa découragéwa harumwa ze réseaux zinu, ha wandru wadjo wedeya na urongoa heli wandzao, no ili o washashi wadjodja pvanu watekeleze makalima mkomori yelewe, watsidje wadungwa hau weshiliwa. Yo nde mana ikao, sisi relewao, ila namna ikao nde mbwana yenu yabaliwa. No wandru wa mbaba Lukumano pvahanu wasa wahondre he madji yahondre nkomiyo. Ladhima karina utsilile masuala madziro yanu ikao, pvanu ndo pvahanu ye mwana mkomori ne mkomori, yadjoka ushinda rambuwe ye zimbi, ilo harumwa entsi ya Komori. Yapvo tsandza nidje nimweleze nuka hindri. Tsandza nidje nimweleze nukaya le suala lahe mapesa, lahe pyramide Ponzi inu ikao tsizeleza ha uradji pvanu namna hayo hata tsidéfinisse, tsionesane massacre ifanyihao. Ikao kabla raha, nedjadja naonesa swafi za Nasra, ngamina wo mswiba wa humdjuzani nyi wa Komori ukaya, tsika tsirongoa TikTok. Uhusiana ne le suala linu hauweleza mbapvi, wanazidja nekao sihona na TikTok he masuala yanu. Bahi, tsihundru retour na erewazo, harumwa ye Messenger yahangu, ya wanazioni wa Komori walo hunu à l'université, na wandru walo harumwa midji, wani certifié ka ze ndrongoo izo ngazirumishihao pvontsi dju pvanu. Yaani ngapvo wanazioni Komori wanyonyodjao wanazioni hama ndawo, oharumwa ye système inu ya Nasra, sha ndo ko kwatsu irumia le suala, hama nde heli lambwao shari walikaza mtsango wahalo mahususu, ndo ka ndjashinda na relevé isimu waparao, sha ngapvo wanazioni hunu wafanyo ze ndrongoo izo, we détourné wananyao, heze ndrongoo zinu izo, mndru ngutomba hindru, hende hambwa ngudjo nikwa intérêt pvanu wakati fulani, ngapvo watsuzi wao wanikiwa na tahomba sha baada wanazioni. Bese ngako 100 euros hau 200 euros, opvahanu yapvo wandru warenge mapesa wendzao. Donc, ngapvo na mndru tsena yanambiya ukaya watembeziziwa mtsango hunu wa 500 euros, tsizamba pvanu juzi. Wamba uka ngwadjo do kaziziwa, mndru yetowa 500 euros, ngudjo kaziziwa 500 euros, c'est-à-dire yanikwa 1000 euros, sha nge bidi abale wandru wayili. Yeka hutowa 1000 euros, ngodjo nikwa 2000 euros, sha nge bidi ubale wandru wayili wadje wandjiye. Apvo tsikandza nihadharishe, mahususu, ndo wanazioni ba izo ngizo ndziro, mnashioni wa likoli, yenda afanyo mna hazi wa intérimaire mbapvi hanu, ili yashinde yado hundra, ye namna ulipviye chambre, he maesha madziro yalo pvontsi dju pvanu, hau yatso lipve transport, yadje yahundre wandru wafanye kungumanyo, la udo dhulumiane hali iyo harumwa ntsi hama nda yinu. Epvo nge apvo mndru ngoleo kaye système, ngiyo daraja zindji, eya Nasra ndo mngwahipvendze kedjadjo touché wanazioni, hau wandru wa mitsango mindru wadja ukaya, Nasra wo mndru yaka utouché wandru wa hadju, ikao ngamdjo mwelezani pvanu hata wadjeni, wawahi, samahani. Hata wadjeni wawahi wandjilwa harumwa le suala linu, sha ngamdjo sana quand même, nieleze ye minimum yaheze ndrongoo izo, eheli zidjiriyo, na honesa tsena ze ndrongoo za Nasra opvahanu za waswili. Wakomori, ngandzao heni mndru mkomori yelewe ukaya le suala lafanyiwa ni Belu, na Isufe Djihad, na procureur de la République, na procureur général, no wandru wakao harumwa ye mabehewa ya kijeshi wavumbulwao. Bali hata pvwalo tuhuma yokaya ngapvo wana wa raisi ikao ngwao mengoni mwa wandru wandjia harumwa mtsundji unu, pvanu rambiwao ngarambilwao ka hata djaye waye hinterdizewa. Ili ze ndrongoo zinu zende harumwa ndzia yokaya wizo zetu fehe, zisirenge daraja ya hadju, hautsaha ze ndrongoo izo, zitsende hule zidjo taitiso, wo harumwa yezi ya mbaba Lukumani, harumwa wakati ikao mbaba Lukumani waye, yende mndru wa handani ze ndrongoo zinu ya hausiunizo, sha mbe sepvo enda mbilo ka ngapvo damu yahe ya touché harumwa ze ndrongoo zinu, zimziya katsudjua henda hule ne dossier yinu, yatowe wandru yabidi yawatowe pia. Haukaya, opvahanu randzo rimwambiyeni pvanu, usiku wa djana mwono harumwa ye mahakama Moroni, ukaya ngapvo wandru wanane. Mengoni mwawo, nde receveur mwa hunu Comores Telecom, nde comptable mwa Comores Telecom, ne receveur waheze impôts, receveur général wahe service des impôts, ne agent comptable wa Comores Telecom, ngwao mengoni mwa wandru wanane wahezo magobani wo usiku wa djana. Ikao, ani, ze ndrongoo ikao ndo watuhumulwao nizo, ngizo zindji raha nizo Nazra, ye yambwa hatrendeya ze ndrongoo yatuhumulwao nizo. Pvo hari yapvo ngapvo wandru waili wadjau, oharumwa wandru wanane wahezwa djana o magobani, ngapvo wandru waili ikao wao ngwendo we pointe. Yapvo ngarandzo randise harumwa deje wandru wa zingaro. Ehe. Nazra havumbwa wandru 76 oharumwa e dossier yahe inu yahe ze 4000 euros, 400, ze 4 milliards za francs comoriens zarengwa. Wandru 76 ndawo yawavumbua. Na yapvo yambwa e liste kedjazia yapvo. Mengoni mwa wandru wao ndo wandru mwavumbuliwao pvanu wa sirikali wontsi pia. Djana, pvwende pvwahezwa wandru wanane ho magobani. Wandru wakeshilwa handani kiasi ya wandru 30 washililiwa wendzao. Wandru 76 wao, hata moitié kwadjaparo zingarwa. Wandru wadja wazingarwa djana, wahezwa magobani, no wandru watrendeya ze ndrongoo halisi ngwadjendao, badala yaho wazingarwa. Ye mkomori ngudjo kodjeleza dje harumwa le suala ilo handisa. Wandru 76, wandru 10 ndo wandru ikao ze ndrongoo zinu ndo wavumbulwa nizo. Yapvo eka ngarandzo rivumbue wandru mababa kwa harumwa ze ndrongoo zinu ikao wazingarwa, apvo wende chef comptable mu Comores Telecom, yengene receveur général mo la douane, ayi mo impôt. Wao ndo wandru ambese wakomeleshe hao mbapvi wavumbulwao. Sha ra procureur Junaid, ra procureur wasaya woyi Djae, ra Isufu Djihad, ra Belu, re mababa ko wahuu waka harumwa e dossier yinu. Yenda wate kome yawo ye damu ya mbaba Lukumani wayo kangapvo wanahe wa impliqué harumwa e dossier yinu. O wandru wao kapvatsi hata atsoparwa yeshiliwa, bahi yadjambwa ngwendo en garde à vue, hau ngwendo yatrilwa mbapvi hanu yazingarwa hata pvwadje ndrongoo zindrwadjina zidjo onesa e contraire ya izo ikao ndo zadjiri. Non. Harumwa wandru wanu wa inculpé wa djana. Sha ze chef ani d'accusation ikao ndo wowo watuhumulwao nizo, ngizo harumwa daraja 11. Ye Nazra yeye ngutuhumulwa na ndrongoo ndri, ndo ukaya hari hafanya abus de confiance. Bahi. Ilo ndele kalima la zingara Nazra hafanya abus de confiance. Wala bande organisée, détournement de fonds publics, tsidjo amba hafanya ndrongoo ndrini, ye avocat wawo hazivumbua, hata ngizo kiasi ya 11. Ze ndrongoo ikao ndo watuhumulwao nizo. Ye yarenda ze ndrongoo, ndrongoo ndzima bahi, détournement de fonds de confiance, abus de confiance. Nde yazingara Nazra. Ye Nazra opvahanu aliyo apvaha ngenda hu. Mimi tsifungu tsumu. Ye mba ndrongoo rihifadhwi opvanu hama ndeheli zahambwa pvanu ngariwano mbwana. Ne mbwana inu, inu apva ndo yandisao hususwani harumwa le suala linu. Yeka rendo andza ritowe ze éléments rilo nizo pia zahusiana ne ze ndrongoo zaho mdjarada wa Nazra, yapvo risa rifanye mahakama yesa. Na pvanu ngarendo ha étape. Yo nde mana mtsouona pvwatolwa vocal pvanu zado balansewa, wakomori wadjwelewa ze ndrongoo zinu edi zapangwa. Sha ngapvo ezo ridjo rongowa hizo reshiya, harumwa ze vocal rilo nizo. Nazra ze ndrongoo zinu hama ndeli namwambiyani kadjazifanya yeshe. Nazra hazifanya yena wandru mababa ko ra wavumbua pvanu sontsi pia. Zila tsi ndrongoo ritsi ngwenga Belu, hau riyenge Sufe Djihadi, hau riyenge maprocureur, zila ndrongoo za kantsi zilo na mshindzi. Na ze ndrongoo zinu, baada Nazra hashindi hajoué rôle inu. Ze mali zaka urengwa zirengwa, watrende harumwa mhwadja unu, wahundru izo wakauhundra. Hende hata handjiya wandru wa pvondze. Nazra, heni mbapvi hanu yaliyo, ngudungo ze réseaux sociaux, hauka Nazra kadjafungwa, ngamumnadhiriyo na dini ya sana mtrume, no pvahanu nakantsi pvanu, Nazra kadjafungwa. Nazra hala hende harengwa Addis Abeba, hadja Komori yapvo, yene mdrume wahe, ne mwana hahe ikao ngena maha mili ngutsaho miraru, ngena maha mili, ikao nge estimé uka ngendo yatimizi mezi 5. Nazra kadjaka harumwa behewa dzima lahe le jeshi hau le twaifa la Komori. Jamais. Nazra haka dahoni, nge harumwa nyumba ya ministre, nge protégé. Kapvatsi ndrongoo zidjo uhundra Nazra, kamna uparo shoka Nazra hasiswa ho magoba, ho mahakama. Yeka Nazra hasiswa mahakama, yo scénario ya ndrongoo yasa pangwa ende yahambe, sha Nazra nge makini opvahanu yaliyo. Baada ya détourner wa Komori yena shekundi shahe, wandjiya harumwa wandru wa pvondze, nda wakahandzo wakati wa wakorompi. Wo wandru wa wawo ndrindri, wa wandru wa djeni, waka udja pvo ntsi dju, weheshi. Na wandru wadja pvo ntsi dju, waka upvira. Opvahanu yapvo Nasra hakana namna yoshinda ya sollicite wandru wawo, hakahonana nawo, mengoni mwawo ngapvo wandru rilo na message zaho wandru wawo, mimi nakantsi pvanu, nizambao. Rizishiya. Na Nasra haka utemwanye, ha certifié ka yeye waye, ngena yeme yahe maministri wa Komori wontsi piya nkodeni. Kapvatsi ndrongoo zidjo shinda zimhundre Komori. Hauka wakati yandiso hamba, ye namna yoka ngudjo shinda adjuwe mpira unu, ili yashinda hundre mali, yaziharamishe, hahundra mapesa, ya udo hundra profit, wanadamu ngapvo nusu waka udjuzisa namna hindri ni harumwa ntsi, hama Komori, udjo shinda uhentsi mpango hama nda unu. Haonesa ukaya, mimi, tsifanya hazi mi na mashirika ya pvondze, mahususu ndele shirika la Shinwa ikao, ilo kalitsi officiel pvo ntsi dju ya Komori. Le shirika ikao Nasra haka ufanya hazi, ilo shirika ikao hata ze impôts Komori kwatsulipva. Ila nde mana ikao ze ndrongoo Beidi Mshanga maazeleza pvanu ka, nge bidi le shirika lila lende latsahwa, liuzisiwa, limenwa enquête lidjulihanihe, namna hindri ni lilo pvo ntsi dju lifanyo hazi, hata e dossier inu ngwawo ma impliqué. Kamdjaparo ona mndru yadjusa le dji ya Said Ubeidi, ze ndrongoo zahe mashinwa zinu ngizo correct pvo ntsi dju, na pvo le shirika ilo, Nasra hazamba ho limahi, nuzambo pvanu tsizishiya hazamba, uka ilo hata ze impôts kwatsulipva pvo ntsi dju. Harumwa ntsi zindji za Afrika ngwafanyo pareil. Opvahanu yaliyo yapvo, ze ndrongoo yazifanyo piya, izo hakozifanya en complicité, yena mababa ko wa sirikali, ikao ze intérêts zaho wandru warengwa ze mali piya hata za waswili 4 miliari, mengoni mwa wandru wawo ndo wandru wahundra ze faida izo. Yapvo ndo pvahanu ikao leo yinu, ngandzo e mwana mkomori yadjuzise, zidjadje, mndru hama Nasra, ike wandru wakahenda weshiliwa, djana wandru waka uhezo magobani. Ye mengoni mwa wandru waka ubidi ke ngwawo magobani, mwishi yate mavoka wauzisa uka ani, ngapvo ma journaliste wauzisa avoka wahe, uka ye Nasra kadjadja, Ubeidi azuzisa. Mavoka wazuzisa pvala, waka ma journaliste wakahuzisa, ye Nasra tsi mengoni mwa wandru wadja kahishiliwa amba karidja mona. Karitsudjuwa ka nge mahala hundrwa djina, sha karidja mona. Yapvo ndizo nandzo nimcertifié ninyi wa Komori ukaya, pvanu e mana pvwapvehwa wandru pvanu. Wadje watsambaze le bango wadotowa diversion za wandru we attaquer wandru wenda wandru na udjusaula. Ila namna yo ritowa harumwa e sujet. Hauka e sujet yinu hata djaye waye hamenasewa yatsende hule. Ye juge d'instruction ulo ne dossier yinu, wo pvahe hambilwa ezo adjo ufanya, mkini hoka hata hatrilwa riyali ho nkodeni, no ili yazamise djahazi yinu, ze ndrongoo zindzi tsihe dju. Yo wandru wala hasara harumwa ye mbwana inu mba wao. Wala hasara tsi Nasra idjo roha maudaro he milliardaire. Idjo la hasara tsi Belo yasa hundre intérêt yahe ya tapvandwa ndwa djini. Idjo la hasara tsi procureur. Ndrongoo hama nda zila, ikabidi kata pvwafanyiha soit conférence de presse, soit point de presse, yahusiana ne waziri waheze habari zahe mahakama, hawe ma procureur, hawo wandru watuhumlwao, hauka pvanu linu ngalituhumlwao le djamvi. Le djamvi ndo wandru warengao kudi unu wakahufanya. Ehe, yeza habari ndrini, Belu yatsohudja, yarenge micro yambe message ya kimnyanya comme ça yavuriza malizo yambe hamba, sha kadjashindo onesa na pvo ngwadjuwa we dossier. Za habari ndrini, leo inu Shaihani, yafanyo semblant yatowe wandru hazini, harumwa wakati ikao, yende mudiri jimla wa Comores Telecom, ike pvwafanyiha opération djizo za mali zindji zakautawa harumwa le shirika, ike mudiri jimla kadjaka udjuwa ze ndrongoo zidjiriyo. Yapvo hazi ya Shehani harumwa le shirika ilo hindri. Parce que, eka Shehani ngwandzo leo yadjitsuwe nguo iyo. Hapvo yakao wanashe wahe wana wa Azali, ngwatuhumlwao harumwa e dossier yinu. Katsuandza iheze pvo dju, sha ngwandzo yapvire pvahe yadjitowe ike hama pvala kadjaka udjuwa. Harumwa dhwamana wa kamili ulo harumwa shirika, shirika pvwalo ma receveur, pvwalo ma comptable, ze ndrongoo izo piya zendeswa mrama, yambwa kadjaka udjuwa mapesa yakaundjiani yakaulawa harumwa le shirika, yapvo directeur wa shirika ngu kontsarende, yapvo mndru wa handani Azali yabidi yalimoje, wo Shaihani. Hauka si ngaridjuzisao, ye pvanu Kader, wo yaka harumwa ye polisi, yaka ne sûreté, hende hatolwa, ye ntsu ya pvili mweze ndrongoo pvenuha, pvwatsina enquête yenda hule, yadjulwa ye pvala Kader azifanya za habari ndrini, sha hatolwe ntsu ya pvili, uyo, uyo, uyo neze ndrongoo hambwa, Halafu yambwa harende ze ndrongoo, hapoursuivewa ha ndrongoo ndzima bahi. Na apvo déjà harenge passeport, harumia dzina litso lahahe, harudi tsena haka hazilwa atsirohe pvo ntsi dju, hatrawa pvo ntsi dju. Ze ndrongoo izo pia kadja poursuivewa hizo, sha hapoursuivewa uka hari hafanya abus de confiance. Yapvo kapvatsi mdru ushindo helewa nyi Wakomori wananyasi, ye dossier inu kamtsushindo elewa uka inu dossier ndo ya hadju, ikao wandru wandra hasara harumwa ze ndrongoo zinu wendji, ndo wana wa Komori. Hauka si ndo rapvoha ze mali za daula, si ndo rilo harumwa taabu mwana uka hata apvaha mwezi wa tsumu wa kamili kapvatsi hata mwenje usiku enga udzima. Harumwa ntsi ikao ngamdjuwa ukaya risa riwaswili presque 1 million d'habitants. Eka ramba ngasi 903 000 habitants, yapvo namwelewe uka pvo risa raswili 1 million. Yapvo izo nandzo nambe ndo ukaya ze ndrongoo zinu, ngebidi wa Komori, wana wa Komori, riwano ze mbwana za daula haki. Na haini Mkomori utabiho na ndrongoo hama nda zinu, ngebidi adjuse ledji ya uzise. Za habari ndrini, o wandru waka harumwa mashirika daula, ye ma directeurs généraux, waka harumwa ze wizara, zahe ze mali zarengwa wontsi pia, watso uhenda wahodjiwa, hauka yapvo yo problème ndziro, yapvo ngapvo complicité ndziro yadjiri, yeka mndru haka dhwamana wa shirika, mda wa maha miraru, waka urengwa mapesa, kindrwa dingoni harumwa ze konti za daula, zenikwa wandru, ilo shirika ikao ngapvo commerce, haukaya ngwahuzo ze carte, ngwapvo wandru wadjo lipva ze telefoni, ze mali za Comores Telecom zo udjulwe heli zindjiyao, ne heli yabidi zirohe, yezi djadje kale o Shaihani, kadjaka udjuwa ukaya ye chef comptable Comores Telecom, ne ma receveur wahahe, no wandru waka iho waka undja harumwa msoto wontsi pia, pvala waka urenga ze mali za daula pvo Shaihani, ye bilan yahe ya mwezi ye huifanyadje? Karandzo ruzisiwa, ye kashindu wono uka ngapvo trou za caisse. Ye kashindu djoka pvanu pvahanu pvanu, rika na ritswamba ze carte. Haurambe wandru wadjo lipva ze telefoni zahao, ze facture ni mwezi. Ye katsushinda adjoko pvanu pvanu pvwebwa mapesa. Ye nga nkili yahe ya ushinda wanene magendo ngayo ndahu. Yeka shirika hama ndilo harumwa maha miraru, waka wana watimizi 20 harumwa shirika hama ndilo, ha? Ngamwisha wate secrétaire wahahe, ha? Wo wandru wao pia waka harumwa msoto ike Shaihani pvanu yaka ufanyadje? Ze ndrongoo zinu emana zandzo zibwandaziwa, ngapvo wanadamu wadjihantsi ukaya, hari ngwadjo ushinda wafanye diversion, waula wandru wafe, wabwe masuala mandru adjiri diwazi. Webwa mali za daula, wabwe masuala mandru adjiri diwazi. Kena ukiri ze ndrongoo zinu. Ngebidi yo Nasra, yatolwa harumwa nyumba he ministre ikao ndo ya nshiyo. Ikao ngarendo mbio pvanu ritsahe isimu ne adresse, sha isa icertifielwa uka Nasra katsi harumwa behewa la kijeshi tsoka yontsi mbi. Katsi harumwa mbawa ya hifadhi tsoka yontsi. Nasra nge harumwa nyumba ya waziri, nge makini, ngulo nguno, hastabilize ha situation yahe ngiyo normali, o wandru wadjina ndo wafanyao ze scénario ne ze chantage. Sha ngamwonao ukaya hata wala ma commerçants, mababa ko wapvoha ze mali. Ramwambia nukata ngapvo Mndzuwani we mali yahibiwa itimizi presque 1 milliard ya kamili. Wende mndru apvaha utene Komori harumwa ze ndrongoo za usana na biashara, hata nge mkini hoka ngena marque yahe spécial ikao nguifabrique waye, oharumwa ze ndrongoo za usana ne ze consommation zahe zindru ziuziwao Komori zontsi pia. Ye bwana uwo hapvoha mapesa tso mashashi. O wandru wao wasitewa pia, ngapvo wasubuti wadjipvenua, ngapvo ikao wambe se ngwazono ka zo aibu. Na motro wa maha 29, yambwa hende hazinisa wandru waha baba hahe na dzadze hahe, na wandru wambwa ngono ustaarabu washiya, yambwa leo inu hawarenge mali zitso ntsashi hali yo za kindrwa dingoni hendza. Yo nde mana ikao sisi ngarishemezo pvanu. Ramba ukaya, Youssouf Mohamed Belou, ze 300 millions wazirenga, wenda wamba huzilatsa oharumwa ye biro yahaho ya Beit Salam. Ne ze ndrongoo za Nasra zinu ikao zidja leo wa Komori ngwaonao wo kweli. Harumwa ntsi ikao ngamwonao ze taabu ziremao ye ntsi. Watso mndru shindo harumwa mwezi wa tsumu haenshi maesha ya mwanadamu yadjo aenshi, bila ye maharala hudja. Iyo, yo kayo ndziro harumwa ndrongoo hama nda zinu. Yeka leo inu wandru ngwendeleyao harumwa ubasaifu wa ankiba na maendeleo. Yundru hokaya, ye Komori, ngarihuwao shindrwa dingoni. Haukaya leo inu Komori, ngodjo nda heni mndru ngena ze telefoni za marque za mwiso zalawa. Komori, ngodjo hundre malaho yahatru pia heni wandru, ngwaona écran plat, ngwaona mafuba ya courant, ngwaona mafuba ya gazi, ngwaona heni mba ndrongo ntsi pia. Wendji ya Komori leo, ngohundro aina aina ya gari la marque la wanyumeni. Wendji ya Komori leo, ngohundro wanadamu, haina mdru ngupvayo pvawe kawo, hatwalo harumwa ze ntsi tajiri kwatsu shindo livaya. Sho pvahanu yapvo pvapvo, yapvo mdru eka hende harumwa ntsi, haono ndrongo hama nda izo, izo mengoni mwa ze critères zakaubidi zibasa uwe ntsi. Ndeko wanadamu waenshio harumwa entsi, ngwao harumwa ubasa ufu kaya hata wala walo harumwa ze ntsi nkuu, no heni ndru sharo ha handani, ba hata limuzini, riziwono zipvahizo azidja Komori. Sho pvahanu apvo pvapvo ndapva, opvahanu apvo pvapvo wandru wendo wenda wakentsi wareme kweli. Yaheza ndrongo ziensho harumwa entsi ya Komori, mdru nguhundro ke Mkomori waye ngwandzo yadjiuwe yafe. Hauka hata ola yadjo usaindia, yedja yaono heli wandzo uenshi, ye waye ngutsoka mhara. Wandru wendji ngamdjo ka pvwendo djadjeni yapvo, wadje wabaki Komori, waenshi ono wa Komori, waone malezi yatru si wa Komori heli riko djibalia, wo watsodjo shangaya waelewe uka wasi ngaridjiuwao. Na izo zihana dhwamana. Pvanu kapvana ndrongo zitsona ulezi. Ye heli pvwalo wandru pvanu, wadingo hamba uka mbaba Lukumani, weyi nde dhwamana wahe sharia, weyi nde dhwamana wahe difai, weyi nde dhwamana wahe dini, ba hata wende wamba weyi nde mhuu wahe mila. Hata zila atsubidi, no wontsi pia wamnika. Ehe. Ngepvo yalo dhwamana he sens iyo. Yeka djuka dhwamana ya redresser ntsi yahe heli yabidi yende, hama nde heli wananya, wadunga naye harumwa le bara wendao. Ba leo inu Macky Sall tsuwo, hende ngwandzo yarenge yentsi ya Senegal ya ikadamize kimvu hata yauwe Ousmane Sonko. She mana leo inu tsena wandru washindo wadjusa ledji waono Senegal wavumbwa Senegal. Ndapvo yankiba Senegal yaheya hata leo inu ilo harumwa 2,1%, ayi 10 samahani. Yapvo mdru ngono kapvo quand même, ngapvo ndrongo zafanyishiha. Yeka honde harumwa capitale ya Senegal, ngodjo shinda udjo kabala hundja capitale. Ye Moroni ndapva. Mbaba Lukumani ngandzo ufane ne mabani haho, nge ukobe yaniwa ne mabani haho. Kena ukiri mwana Mkomori, ridjuwao kaya, wao wandru washashi, wadjo we wonese mapicha yayo Komori, sha pvanu wandru watabihao wahe Komori, wao ngwao harumwa emidji ndze. Rangu Ndzuwani, rangu Mwali, rangu Ngazidja. Wandru wendji ngwazionao à travers ye misaada isaidiwao wana wa Komori. Hale, kamdjado ona ze ndrongo zidjiro zinu wandru wedjuha wedjifilme, wetowe mabanguzi yahao, wetowa wawade wahao, mana hale ndo amba ka ufukara ko pvwamila, apva Komori ze ndrongo izo zilala. Tellement ze taabu zasa zilo Komori, mdru ngusubutu hata hemi hatsuwa ze ngo pia, hatsuwe mwana ze ngo pia, hamonesa wade ulo moni no yatsahe msaada harumwa internet. Ze ndrongo zo ngamzionao. Uka wanadamu wendji, famiyi zahatru zindji, raka udo djistiri ha zila taabu zahatru. Heni pvahanu pvwaka sitara leo ilawa harumwa e Komori. Hasibabu indri ngarionao. Hauka wandru wasa walembeleya, heni sho zashuziwa, heni pvoparwa pvwaparwa, wanadamu apvaha waredjeyi pvanu pvwadzima ndo harumwa ze réseaux sociaux. Uwo mswiba muhuu yakaubidi, eka ngapvo wanadamu waanalizewe maesha ya ntsi yendeleo usoni, wandru iseloke Komori sari waswili harumwa kaikao, c'est normal, ze ajali zidjiro pvontsi dju, zaho wandru wolwao, zaheze cambriolage ikao ndo zifanyishihao, zahe insécurité iliyo, zaheni mba ndrongo ndzima, ndziro ya ufujari ilo pvontsi dju. C'est bien normal. Rangu esa mono wanashe watru ngwadjitsuwo ze nguo. Mdru nge mwade lebele nge capable ya towe yaonese no yasaidiwa. Wola nge mwade hunu ambani hunu nge capable ya buwe mwanahe yamonese zungo zahe pia, entimu no ili yasaidiwa. Wola nge harumwa umavutwa maya wa ndrongo zindru adjina nge capable yahe pvanu yambe. Wola nguheyo, ani, ze ndrongo izo, karitsi wo ndo ambiwa, izo tsi ndrongo ridjo kodwe shahari, izo ndrongo eni siku radjuhe quotidien yatru ndiyo, mafoto yasisiwao, famiyi zilo harumwa taabu, wandru wazade watambihao, wandru waume waisao mavutwa maya, kaitsina yala mdji mhuu, kaitsina yala mdji mtiti, kaitsina tajiri, kaitsina masikini, wanadamu pia waredjeyi harumwa ze ndrongo izo. Yapvo, ngebidi mwelewe ukaya, ye mana entsi yaredjeyi dingoni hakuu, tsizeleza pvanu mara zindji, nde ze mali zirumishihao, shindru dingoni zitsohenda heze ndziya za kawaida, hama nde ze ntsi zindrwadji. Ye mna ntsi hama Komori. Ikao ngamwishiyao ukaya, tsasi, opvahanu rawaswili, 467 habitants par kilomètre carré, wanadamu ngwaenshio mbapvi pvanu djapvo. Harumwa seuil ya pauvreté kao ngamwidjuwa nyontsi pia mikala weredjeza pvanu. Yao maesha madziro yaremwe mwana Mkomori. Na hunu ngapvo wandru watsabuho ne ze mali za daula. Mwanamshe hama Nazra, yahimiliwa ni mdru mba yahe hama Belu. Yende yahime yapvo yatsanganye yapare wandru wambwa ngwendesao mahakama, na wandru wambwa ngwaona hifadhwi ya jeshi, na wandru wambwa ngwendesao Beti Salama. Warenge mali zaho Wakomori bahi wazendese mrama, halafu wende warenge ma victime, parce que inu nde jeu yahawo wazifanyila faina, warenge wandru watsufanya ze ndrongoo, wawakorompi, wawamenase, wambe ni ndrongoo wakofanya pia, wamba wandru wa faina, warenge wa hantsi wala wa faina watowa mapesa, wanike procureur yaka Mohamed Abdou wendzao ngwa, ba ngwaona famille, ngwaona midji wendzao. Apvo ze ndrongoo zila ziroho razimu. Ali Radjabu hende hafanywa scénario hangulo mhono, hanikwa komproma pvahizo hadja havurizwa nge Marseille, eya mungo mhono nge hunungu, nge iho ngufanyo scénario. Sambi harengwa dhulumiwa hafungwa, leo inu wamuwa wadja ngwa iho ngwa mabangwe na ngwa ma opposant, warenga wamfunga ra era ra, re mwananya, Docteur Salami, basi apvo zihisa. Mwishi ya juzi mwananya wa komanda Faisal mwanashe wahe, hahe yapvo harongowa ka udjibu Kiki. Hauka Kiki ngudjitowo harumwa ze ndrongoo zahusiana na ukari yetse nde yafanya ze ndrongoo za kandani zila katsuzidjuwa, ye ministre de l'Intérieur hana limite. Harumwa wakati ikao, ye ministre de l'Intérieur, wende waka utrende utene ye conférence ya mwando, yahonesa ze ndrongoo zadjiri kandani, na uhamba kudjazidjuwa, ye pvo na mdru yadorongowa harumwa ndrongoo yatsozidjuwa. Donc pvanu makati, wanadamu wanu holiho ankili yawo rake djatimia. Sha ngwafikiriwo pvala ngwabazizo mna ntsi ka wandru kwatsuelewa. Ngwatsingo udjita matambo wawo. Kuna udjuwa bo Kiki, hauta parenthèse, wambe kutsudjuwa ze ndrongoo zahusiana na Faisal, na pvwe conférence yaka udja yonese ze ndrongoo zadjiri kandani, wende wayamba. No hamba zila tsi zaho, zila za waziri wa mahakama, zila zadjao. Ila procureur nde yabidi yambe. Sha wewe, holiho izo ndrongoo zapangwa hale mwanikiwa zo, yapvo kapvadja kabuli tso tsi ndo tsoko wazishinga na zidjomowe. Ça s'arrête là, Azali il est intelligent, ye udjuwa pvanu yakaoza wandru. Jusqu'à preuve de contraire, ye mabaya yadjiri pvo ntsi dju pvala pia Azali kadja paro rongowa. Ye upvo wandru warende warongowa. Yeye mauda djo ado amba kamdja paro nishana kalima, mi kamdo nishane ndja ndrongoo za mahakama, sha ye urongowe ka ngwandzo yafaye naïveté yahe, ani ngwandzo ya flatter wa Komori plutôt, yadjoneso ka nge innocent harumwa ze ndrongoo zidjiro pvo ntsi dju, yapvo sa yo djo dja hantsi ze discours. Epvo nge rikandza rimwambiye nuka, ze mali zarengwa Comores Telecom, ne ze mali zarengwa au service des impôts, ne ze mali zahe ntsi yahatru zarengwa no wandru wahimiliya mbaba Lukumani. Hasibabu nde ye ze ndrongoo zafanyiha ne mwana woyi Nazra. Ye ndrongoo inu kena udjo tswesa djau, wambe na rentsi warongowa hata ba ngwadjo ziya. Ngiyo wakati uka ze famille zaho wana wadhulumiwa wanu. Ikawe kaye shefu kadja zingarwa. Yapvo karitsudjo yaruma nguzingarwa dje. Ngiyo wakati uka Wakomori ni mdru yadjuha wanile mwanahe. Epvanu nyi Wakomori mdjoko kantsi hali na harumwa masuala djanu hatandi. Uka mtsodono wana hanyu wedja urengwa harumwa scénario. Na pvo warendo ze ndrongoo ngwazunguliyao ngwadjofanya na dziro raha na zinu. Ye Belwe mana londzi yanazungula wendi. Na wonde mwinyi mshindzi unu. Ye mana Nazra waye, ye mwinyi ze ndrongoo zinu. Ye pvanu wo harakifu wahe ze ndrongoo zidjiriyo, ritsingo pveza rono haraka pvafanyiha mahakama ya nvu. Na pvo yabidi yake yakindini katsufanyiha zabari. Donc, pvale yabidi yatrende ishiliwa wandru pia wake matemwe, wadjuwe zarendeha Nazra. Wola nde mdru yaka muhimu yatrende ishiliwa. Nazra kapvatsi mdru ngungu tso shock, haishiliwa mba ndru djau, sha kapvatsi mdru ulo na preuve ya uka Nazra haishiliwa hata mpaka leo. Hata avocat wahe kadja djitamka hata leo. Hauka avocat yeka tsudjuwa ngudjo djitamke yambe ndrongoo hindrini. Ye juge d'instruction aho mndrini unu, kadjamba mba ndrongoo yahusiana na Nazra, uka katsudjuwa ngwambo ndrini, hata ma journaliste kwatsudjuwa nge ndapvi. Yapvo Wakomori tsika udja nimweleze nuka, le suala linu ntswandza nretarde haku, sha tsika ndza mweleze nuka Nazra, uhakikifu, ndo ukaya, ze ndrongoo zinu, izo kweli hazitrendeya, naye hakaye na wandru wa siasa, naye hawoneso ka wandru wao, ngena onko deni rangu hale, yo ndo mana pvahe, yashinda yahundra ye soutien inu pia, hata mpaka leo yinu, yalo makini, yatsona mba problème wo pvanu aliyo. Naye katsi harumwa behewa dzima la kihifadhwi, itsoka yontsi. Haukenda ukanga wandru ikao we impliqué harumwa dossier yinu, nizo ze ndoha hadju, yapvo ngazidjoka hutsongeza, wala wandru wamba warenge ntsi yahatru wadjeleze, heze mali zahatru zirapvwao henu siku, she zo radjo handza ye mana sheha natso ishili wendi. Yeke comptable hafanya faute, yeke secrétaire hahundra yapvo hari, yeke ma receveur wakaya pvo, ehe. Yapvo directeur. Ye directeur yenda heshiliwa, zidjadje ra unika shirika, ulendese, udaze, wapvire mihala tama lenu pia. Udo amba harumwa maha miraru ya kamili, leo ndapvo djuwa uka pvanu pvwaka wandru waka unyonya yentsi. Yapvo tsi dhwamana pvo tsoka bidi atatolwa. Hauka pvo nge complice mdziro harumwa ze ndrongoo zadjiri ho pia. Wo ndo upande wahe ye hadisi yinu, tsoka ndzani pvire nimwelezeni. Karitsuandza ritowe ndrongoo zindji pvanu leo, zisidjo dja ziheza baya, kabula raha redja djo mshili, hauka pvasa pvazingarwa kume, harumwa ndru mwengo mfukare na randaru, sha ngarilindo hosoni heka Mngu apvendze, itsike pvale azifu batayoni, itsike pvale yakahenda fidiya. Kaderi, sha ike ze ndrongoo zinu ngizo na wandru wadjo hudja pvanu, zishinde ziwaswili, nana asi ngaridjo uzingareni Babiloniyo, hata henu siku pvadjoka mahakama, ngedjoka usiku yoko wandru wanu, wadje, ndapvala he mndru naritsodo andziha, no garde ze archives, ba ngarombo Mngu ze ndrongoo zinu, ze mali za daula harumwa miliari zazidi ndraru, zarengwa harumwa ze ndrongoo zinu, riparo djuwa hatima yahazo, insha Allah. Ngamdjo harumwa ye mada ya pvili. Ye mada ya pvili ile yahusiana nele suala la Maore. Suala la Maore kao handani ngamina masikitifu, yahonesa ukaya, yo tsi aibu eka ngami pvanu, ngamina mwanamari wanu embwana yahe daula haki, hadja harumwa pvahanu, hamba kadjelwa ndrongoo fulani. Hauka pvafanyiha bundjilio djana ho foyer de femmes ya Moroni. Ngapvo wandru wahe daula haki walisoutenir, wandru wanu embwana yinu. Ngapvo waono ukaya zipviri nayi. He comité Maore, neze ndrongoo zadjiri pvale. Donc, wo uoni wahe na mdzima. Sha ezo nandzo nambe pvanu ndo ukaya mimi personnellement. Tsandza nioneze uka le suala la Maore linu mimi Bolt katsi lindjia. Pvanu ngapvo aspects zindji pvanu zilo politique et sociale. Mimi ngami harumwa o ubinadamu. Inu question de vie. Ani mimi, le suala la Maore. Ngilo na ndrongoo mbili kao kweli zo impact majeur kao mimi ngamzi soutenir. Ngapvo uhuriya wahatru si wa Komori, harumwa she isiwa sha ne shahatru sha Maore, quel que soit ze problèmes ye mararu waenshiyo. Ngapvo binadamu wo waho wanadamu wa Komori waenshiyo Maore. Bahi harumwa ze ndrongoo pia, pvanu ye affaire yo ka Maore yamba yo Komori au yo tsi Komori, mimi ngiyo secondaire parce que mimi ngamdjo kaya, ye Maore yila enjeu politique yaho wandru wa siasa wa Komori wontsi pia. Hata benge mbaba Lukumana heya pvanu apvaha hambe Maore nende zayo. Ngamdjo kaya ola ngutsoamba ohanyu ili ya jouer, jeu wa jouer wontsi pia. Yenge ma opposants politiques wanu wawana uka Maore, wala ngwazambao sha ngwadjuao ukaya ila ndo pvahanu wadingo redjeyi wedjao corrompre wa Komori wendji ndo ndo amba ridjo enda rawane Maore idje. Donc, eka rendo handza si wana wa siasa wa leo rielewa ombapvi siasa. Ridjeleze harumwa le suala lila, ila nde aspect ikao, ani, ila nde le fundo dzima ikao ye mndru wa siasa Mkomori, ye umili ya hilo harumwa Mfarantsa, ndo ukaya ndo enda wezingarana no vurana, ili yahundre izo yandzao, pvahe Mfarantsa mbuli. Halafu harumwa wa Komori tsena ye jouer harumwa le kalima la Maore, ili ye Mkomori yelewe uka koli wende djoka udja ne Maore, hauka mwananya mndru komuyi, izo ndrabo ngasina besoin no wananyasi, ngasina besoin ne arudhu yahatru, uka iyo sawa na mndru yapvulwa mhono. Ondo pve yatsodjo andza kena mhono mdzima. Epvenge kahambilwa uka ngapvo taratibu zofanya hata wo mhono waho uredjeyi benge ngodjoka uredjeyi utsudodisa, sha ezungo zitsotimia, ye hamba nofanyiwa. Ngamonao ngapvo wandru, harumwa ze chirurgie zifanyiwao leo, ngamonao wandru kwa wanadamu wendji, ngwendo mbio hata no wakazeni mbapvi hanu pvwapvuha shombo. Hata mndru wa gobo no ngwatriyao, no ili hindri watimiye zungo, ezombo 12 za mwanadamu. Epvenge pvwatsike mndru djo paro djeleza ukaya yeka kweli ye Mkomori, yadjuha hambilwa ke masiwa yo mane, hata drapeau uyo hata mpaka leo inu tsi ngo bale masiwa yo mane. Ike heni hali ngweleo uka pvala Maore ketsu mtabisho maleliyo. Si. Ye mtabishao. E afwane mwana yeka tsodi waza. Kana udjo afanye djeshe mwana hafu. Epvenge ngamwandzo neleze uka le suala la Maore linu mimi Bolt. Badala ya wana ama ikao ngwa soutenir zidjiro Maore. Ngamwandzo nambe uka mimi ngamlitene hakuu parce que ila question de vie. Yaani ngami oharumwa binadamu hakuu harumwa ze ndrongoo zila. Ye mana nandzo nimwelezeni pvanu hindri. Kabla raha nedjadja naonese zo baba Lukumani wafanya ne sharia shila, ne zadjiri, ne zipangwao. Ngamtrende nandisa harumwa inu nidjibu. Nonese nyi wanama mwambo uka ngamsoutenir wa Maore, ba ngandzo pvwake stabilité Maore, be Maore ngutambiho, ngapvo délinquance nyindji, yepvenge kaye délinquance yola wa Maore, yapvo wa Maore ngwadjo kampe nano wahe masiwa mandru adjuwa lo yapvo, ngwadjo kampe. Ngasi harumwa ntsi ngapvo télé, ngapvo ndrongoo zindji wanadamu wabasa oharumwa ankili. Ketsina besoin ya mndru yatsosoma, hata benge mndru kadjenda hata CM1, hau CM2 no ngutsoshinda helewe zidjiriyo harumwa dunia leo. Yapvo tsandza ndje ndjibu nene zo kaya. Handani harumwa ze ndrongoo zidjoko djiri Maore, wandru wadjoko ka ma victime wahe système inu, mengoni mwawo ngapvwadjoka hata wandru walio na makaratasi ya mkontsi Maore. Hauka rika urongoza ne Mkomori hamba ukaya, le bale hidja, lotsorengwa wandru pia. Ze interpellations zifanyishiho Maore leo, owazingarwao wendji tsi nde ma délinquants. Wawo, ela PAF, ne CRS ilo Maore, ne ze mbawa za hifadhwi pia, wo kwasubutu wende hata ze zone walio. Sho wakao ma victime hakuu wao ndo wandru wadjina, reka ngwaona karatasi, reka kwatsina karatasi, ngwaenshio harumwa ze bidonville izo, certes, parce que pvanu ngapvo wandru walio Maore, walio na karatasi, no watsitso shinda wakane maesha yaho wandru wadjina walio Maore. Wandru wao ngwaenshio harumwa ze bidonville, sha wala wandru walio na papier. Ngapvo wandru walio Maore leo, watsona karatasi, waenshio harumwa ze bidonville, wadjuha uwe bwanda wende wefanya mna hazi wa shibarua, wonde maesha hawo, wandru wao kwatsaha hila. Nao ndo wandru wa handani wadjoko ka ma victime yahe ye opération Wambushi unu. Yapvo tsandza nelezo wanama walio pvanu wambo ukaya, yeke ma délinquants, e ma délinquants watedjo mkini hawabaki Maore. Parce que wao wana wazalwa Maore, wahulia Maore, wa maîtriser Maore, ye mana leo wa menacer we Maore hata washindwe wahimi, wawana ne CRS ne la PAF nao pia, ndapvo yakao wasa wa maîtriser ze quatre coins zahe Maore. Iyo djo mkini hata wakati opération idjoko fanyiha, wende zao msiruni hwende wabaki. Hauka mengoni mwa ze ndrongoo rakarambiwa ne ma délinquants wanu, wakao pvaye Maore wado vundza ze nyumba, yambwa wendji wao waenshio msiruni na mbwa. Woso midjini pvo masihu warwa ze mbwa, wado dzuba harumwa e malaho wevundza, no ndjia harumwa ze stations za essence, no enda harumwa ze carrefour weziye magari, sha wo aghalabu wakati mwindji, wo kone ha mitsana. Yapvo apve ka wenda hata wa défier ngwaone ho mtsana, yapvo ndo ka wasa wa maîtriser Maore hata, wo wambese le jeshi lilo ngwawarao. Na wao tsi ndo wadjoko redjezwa Ndzuwani. Ngamina yakini uka eka wazingarwa, wao ndo ushashi. Sho wandru wadjoko redjezwa Ndzuwani, wao ndo wababa hatru, wao ndo wadzadze hatru, na ngamina twamaya ukaya hata eka mndru ado azaye carte d'identité dahona we séjour. Hapariswa ho ndziani ho ziswa milo kaka itsi, hehe li ridjuwa we Mfarantsa. No banguzi wa rangi uliyo hata Farantsa pvanu rizienshio, rionao ze interpellations za wananyasi hunu. Ehe li mndru alo hama pvala azingara mwidzi, ola mndru ulo na karatasi, n'en parlons plus Maore. Donc ngamwandzo nimwelezeni ukaya, nyi wanama namfikiri mara djana, nyi mwamba ukaya eka wandru watolwa Maore ngedjo kampe, yapvo randjadja ilo na djibu ilo, sha mtso mwamba neza ndanu uka e ma délinquants wa Maore wao tsi ndo wadjoka uzingarwa. Wao ngwaona yentsi ngwaidjuwao. Na pvanu namdjuwe ukaya, Marseille pvala, ye CRS witinisiswao Maore, wao ndo wandru wahimiso délinquant ulo Marseille. Hauka wo wofanya hazi, wone matrafika wahe le bange walo Marseille. Ye mana trafika afungulwa ntsu ya pvili hadje ntsu ya raru, ndizo. Yapvo mtsehe ntsu ukaya Maore, rambilwa ukaya hata ngapvo wandru mababako, wahe she isiwa sha Maore, wahula ze kwasa kwasa, wanika wandru wa Ndzuwani mapasweri, wafanya ze hazi zila hau wanika mapesa. Yapvo mtsehe ntsu ukaya hata kapvatsi majeshi walo ma complices harumwa e dossier iyo. Ze ndrongoo zandzo zafanyiwa kamtsu shindo lewa omuswanifu wahazo, no pvanu zandzo ziwaswili, mndru natsahe yadjuwe. Sha mndru atsidjiredjiso ukaya, rienshi Maore, rione ze taabu za Maore, yapvo eka wandru watolwa, yapvo e Maore ngedjo kampe, no, wanama, mtsidjitrompe. C'est pas ça. Ula mgala, ushila shambo, handani hotso name ushila shambo, she kweli ketsi pvala. Ye kweli ngedjo udja harumwa le katiba eka risa risomo, neze barua zapvweshwa e Mkomori, rangu ye wizara yahe ze habari za pvondze yaka pvanu, mwayiona Haiba FM wayonesa, wakati wa Ikililu hata Ikililu wayirejeté, ze kweli ngizo harumwa le katiba laonesiwa, la Jean-Yves Le Drian, na ministre efu, ze kweli ngizo harumwa e madhwamana wa Farantsa waka Komori juzi, hasibabu ndezo ndrongoo zilio oharumwa Océan Indien, Canal de Mozambique, ne le gashi lilo Maore, litishiyao harumwa ze bahari, ze kweli ngizo pvala. Inu prétexte. Hauka ze ndrongoo zandziwa harumwa mkataba, nizo Darmanin yadjafanyao Maore, izo ndrongoo mbili tafauti, ye mana ndi ne pression yafanye ha namna iyo, ngamwandzo nimwelezeni. Epvenge nyi wanama, mwaka Maore, mwadja mlo Ulaya, no walo hundrwa djina wambo ukaya ye opération Maore tsi nde rihafilishao. No, ngerihafilishao. Ngerihafilishao harumwa aspects zindji. Hauka ngandzo mwanadamu yelewe ukaya, ye Maore leo manga Maore, wo nde manga ulo Farantsa pvanu. Umri ya radhwamana ngapvo walo Maore wasomesa wana hawo Komori. No wandru wao kwatsina karatasi. No wandru wao kwadovundza nyumba Maore. No wandru wao wohishimo wa Maore. No wandru wao kaono wa Maore hata ngapvo walola wa Maore raha watsona papier. No ngwadjotilwa harumwa ye affaire yo wendzawo. Haukaya ye opération, be nge wamba uka ngona mabavu, sha mtsikubali, ikaye kazi sa zandisa kazina udja daradja ndrwadjina. Hauka iyo nkodo, na nkodo ika isa idja, idja. Pvanu ngedjo mkini hata pvwake wandru iho harambiyo, wase Maore mdjini, wadje wandze watsahe mahala iho walale. Ye ulone mwana mma ahe ulo Maore. Yende alolwa ni mdru yaensho harumwa bidonville, ye kale belo sando landisa ngudjo funge mba pake, yandze yangare mwana mma ahe, ehe. Ye mwana mshe ani wola mdrumshe ahe kana udja mfitini. Ukawe ika djadoka hunu wendo wandru waka harumwa ze bidonville. Yapvo ngamfikiri uka izo kolinga tsi ngodjo kwenda zake ntsi harumwa ze bidonville, na nyi msa mwambilwa uka hata wa Maore wao, wasa ngwafanyo zikundi, wadje wado wabaliya wendo woneso mahala, o wandru wao waenshiyo. Yapvo mi pvo nilo Maore mwana mshe wangu alo Maore ne mwana, waensho harumwa bidonville, watsona maesha, hama nda nyi wananyasi, mwatra wa Komori, ro wa daula haki ro wandru wadjina, wenda waka wenshi iho, watrende warengwa waka wenshi na wandru, hata wadje wendre mikontsi ya réfugiés na izo, yenge pvalo wandru wao piya amba ngwatsahwao, yapvo nyi kamdjadjo tsahwa. Si, wadjoka wandru wa mfitinini. Ebe nge pvwadjoka mdzima wani ambe katsuroha, pvahe jeshi wambe nguroho ba katsina mkontsi, sha mdjorengwa. Ebe nge ngamwandzo mwelewe ukaya wandru wadjoko roha Maore wase Komori tsi nde ma délinquants. Wandru wadjoko tolwa wase Maore, oharumwa ye karatasi heli yandziha, yamba nde ma sans-papiers. Ndo wandru walo ma irréguliers, Maore. Yapvo kwadjato destiné ukaya nde ma délinquants. No wandru wao ngapvo wendji kao, ngwafaidisho ze famiyi zahao Komori. Owendji ngapvo wandru wadja yapvo waswanye. Ntsidiwazo kaya ngapvo ngalionao harumwa ze video rizo no Facebook. Ngapvo akozo mdru Ndzuwani en urgence atrilwa harumwa vedette yapvo haraka hahezo wa Maore lapitali. Ye mdru wo yatsukana mdru apvo ngwenshi ndahu. Yapvo hende harengwa ni mwananya ulo harumwa bidonville hamwe hantsi yapvo ngumbaliyo. Ngapvo walo harumwa ze dialyse, ngapvo walo harumwa ze problèmes zindrwadjina, ngapvo walo na ze mbwade ndziro za kianseri, ngapvo warengwa ze soins, sha ngapvo ikao kaketsi ndinu wambwa wendzao, wandru wapvo kwatsu wendzao ngwabakiyo heze problèmes, ngapvo wapvo na sha waono kana ribaki hunu, wandru wapvo piya ngwaensho ndahu, ngwadjo enshi harumwa owana quartier wao ikao, emesha katsi mema hapvo watsona mkontsi, wanadamu wao ndo ndo wapvulwa ze nyumba waredjezwa Komori. E mwana Mkomori ngodjibiwa dje na ndrongo hama ndizo. Ani ngandzo mwanadamu yadjuzise, wo binadamu wambo kaya wa Maore ngwandzo waenshi hampe, owa Komori wende wawe tufe. Namna adjenge pvala rendo hantsi kati pvalo kaya Mngazidja nake séjour ya Ngazidja, ye Mndzuwani nake na karatasi ya Ndzuwani, ye Mmwali ake na karatasi ya Mwali. Wanadamu wa Ndzuwani na Mwali walo Ngazidja ndo pve yadjodjibiwa bo wakati wahe ndimu, ngapvo raka utabiha ze roho. Ze ndrongo zendo fanywa zila, ili ritsambaziziwe masiwa. Ngapvo mwanadamu welewa izo, surtout pvo radja pvari ensho Farantsa. Enge pvanu Farantsa hunu ritsamba na rohi, mama mbweze kweli mwelewe. Haukaya pvanu ngapvo na ustaarabu wandzo ndo dungiye ka wanadamu ngwarunguwao. Farantsa hunu ngasi wandru hindri. Owandru walo hunu watsona karatasi ngasi wandru hindri. Owandru waensho harumwa ze foyer, ze nyumba inu siku zidjo muhao Marseille, no harumwa ze province. Pvwapvi nyumba tsi shihula ndahupvi pvwa unyumba hula tendja mro pvwakoza wandru waka, watsuka washashe nyumba ika ya insalubrité ne ze ndrongo zake ho piya, ze conditions za uenshi, zatsuka ya no wanadamu wa waensho nyumba hunu hata zitsona chauffage. Ngapvo hata zivudjao Farantsa pvanu. Ngapvo wandru wasquatter nyumba. Ikatsi wa Komori sha ngapvo wandru wadji. Wandru wako watsu enshi pvanu. Ye Mfarantsa ngutsoone zilo hunu. Ikao izo nde ze conditions zilo Maore wizo wizo. Hunu hata zende ndziya zishiya. Hauka ngapvo quartier hunu Marseille na Paris pvanu. Hunu hata pvwaha quartier yambwao Tchétchénie. Pvo diswa arme Paris pvanu. Tsono harumwa ze reportage. Hata e ma CRS ye milice ya hunu yo kesubutu ndja harumwa ze quartier izo. Marseille wao watsofanya sharia shahao, hata pvwaha lere kao mdru kadjundjia harumwa e quartier iyo, wo kaza mabao na mapoubelle waziya. Ye kwatsushinda waziya zinu zilo hunu Farantsa. Sha ngwasoma orende wadjo mwe Maore bari Maore ngapvo problème za insécurité. Na pvo ze ndrongo izo zindji ngaziensho Farantsa pvanu. Ye ngapvo welewa. Ye nge heni mdru ulo pvahanu tsina karatasi. Ye utolwa ha ndziya ze heli zendo zafanyishe Maore. E yapvo si ridjo ka ngasi hunu. Rangu ntsu wandru wandiso dja hunu hata dje honde leo. Ye ngapvo ndrongo ndziro hama nde mdru yarenga ye ma, ani yarenge bahari yaheze ndziya zinu zindrwadjina ndro adunga wo hata wendja hunu. Yasubutu handja hunu hazingarwa arenga avocat. Eza habari ndrini mndru harengwa avocat, za habari ndrini ya Farantsa wa légitime ukaya, mndru yaradhwe arudhi inu. Watsina ndzia za haki ngena droit arenge avocat sha kwatsu mzingaresa wa mbeya. Eza habari Maore zitsodjo fanyishiha. Nyinyi wanama, mwaka Maore no wadja hunu waelezao ukaya pvanu ndrongoo za habari ndrini ne sharia isho, shidjodjwa sha appliqué wapvo ko Maore wasa wamba ngiyo arudhi ya Farantsa, zidjodjwa urumishiha Farantsa, zitsodjwa urumishiha Maore. Ngandzo mndru aneleze. Ewi, ngapvo tsi yaonesa ukaya pvwaka bali nge Maore. Waka pvwala wa bali reyelilo. Bali pvanu ze ndrongoo ngazidjo henda ndziro. Pvanu ngapvo wandru waono uka unu mchezo wa mafitsi wamba ukana watolwa. Ngapvo mahala nelewao. Ambe sa oliwo ngasi harimwa mbwana. Mbaba Lukmani katsu mesurer danger djoka udjiri après ko wandru wanu wendzao. Bese ngapvo wandru wafanyao métaphore, wamba ukaya ngwadjibiwao, watolwa, hauka ngwalindao zo Azali yadjo kwenda enshi pvo ntsi dju. Sha izo ndrongoo mbili tafauti, hauka inu question de vie. Pvanu izo remwa pvo ntsi dju rambao, ndapvo yakentsi ngasi hudziro. Donc, eka ndru ngwalindao uka ngwafanyao métaphore, ani. Le kalima ngwalikausao uka ngaridjibiwao, wa Maore, wa Maore na mwatowe. Ili hindri ilike pvala ngendo yake punition ya Azali. Iyo au contraire ngedjoko ka ndziro. Parce que ze problèmes zaho wandru wao, admettons. Yengo wandru wao pia wendo tolwa pvanu apva wase Komori. Owalwe madélinquants, owatso urahufa, owadorengwa wandru we watsindza, owamvundzo ze nyumba, pvwatsina owakana maesha wendo watsanganyihe no watsona walo Komori. Mweshoka 77% yahe population ya Maore, ngwaenshio en dessous yahe seuil ya pauvreté. Yo wanadamu wawo, wo kwao tsi ndo wa Maore Maore, wawo wafanya sha wo tsi ndo wa Maore Maore wendji. Hauka ngo harumwa ye RSA ne djau, ngwadjidébrouiller yo. Sha ngaridjo undro ka pvondji ndo wandru walo no wana séjour no wandru wendalo iho, waenshio ha ndzia za uka warecensewa. Yo wanadamu wa Maore dje Ngazidja ngondo wakandru ndina Mwali na Ndzuwani. Mamtsotrendeni pvire ho pvatsina djaye hadisi yahe arudhi na izo, amtsoandza nelezo wanama wadjeleze. Ngapvo mndru elewa, mndru yabala mna mwana mtiti yalo mwade, yendalo ena yemba pvahanu ya pvandzo ya profiter ya suanyelwa, yeka hatsuenda ka victime bari ngapvo wandru wafanyao msadja dja Maore, ikao wako wano shindo parisiwa, owendji ngwadjo mawawane, ngapvo balles perdues zidjo ulawa, tatizo ngazambwao yapvo, yenyi ngamfikiro ka, ngapvadjoko kano wendi. Ngandzao wandru waelewe, wadjuse le suala linu waleleze, owakomori welewe danger yahe ze ndrongoo zifanywao Maore, hasibabu nde ze ndrongoo Azali yazitsaha zinu. Iyo yo ifo yambwa. Mndru yadjimette en place, yadjimette à la place de l'autre. Yatsitsono kapvatsi sauver. Na hentsu kapvano walo iho. Wo ngo harumwa harara parce que yo ama pvanu pvwadjo kopvira tsunami. Na iyo kapvatsi udjuwa raulo na nyumba ya dari, raulo na nyumba toli, heni mndru ngutsungwambe batsi ndami. Yeka mwisho ka wandru ngwadjo djipréparer. Mtsikubali uke madélinquants walo Maore ngwatsungodjo kwenda wazingarwa djau comme ça. Wandru wavundzo nyumba hata wowo wandru wabao midji ya kamili. Wao tsi wandru wadjoka ukubali djau, sha wadjoko ka ma victimes ndawa. Ndo watsodjoko shindo rambiyo, ndo wadzadze hatru, ngamonao ze interpellations heli zifanyihao, mndru mdzadze wa kamili yatsoka urengwa laziwa uparoni yarohorwa, yafungwa hindrini yaralwa, wo tsi mwidzi wo kadja uwa mndru kadja viole, sha katsina papier. Yehe, eka mtsuziona, yenyi ndo ne madélinquants wa interpellewe halila, c'est rare. Owandru wakao interpellewa ha udziro wendji, wandao maraiya simple, be nge kwatsina mkomzi. Yapvo nde mana kandzamba kaya, heni mndru natsodjimette à la place yaone, ba pvanu ngasi Farantsa, ye Mfarantsa ze ndrongoo zilo Maore, ngapvo zilo pire Farantsa pvanu, raha na Maore, na ye hahane manière yo za amorcer, hahane manière ya uzigérer, hane namna yotsaha, hata makate kasa ono kanga djoko kano dziro, ye ufanya compromis. Tsimwambiyanu kaya ye CRS wao, owandru wendji, wandzani wao, wao nde madélinquants mahuu walo hunu, ne matrafiquants, wo ndo wandru wakofanya hazi wo nao. Ehe, hauka ngwawelewao, ukaya ye mndru yasa hani cible, ngunidjuo, hani identifier. Yeka tsi ndo wandzani mrumile nvuu, ngudjodjo pvwa na watoto wahe hula waniparisa harimwa zone hunu waniuwe. Donc ngwa cautionner yo. Yenyi nye mana mtsingo handza, ze ndrongoo zinu zende zafanyishihe Maore, rirengwa hama wandru watsona ubinadamu, ngono, rirendwa ndrongoo zitso hindru za barindi. Donc ye mbwana nandzo nambe pvanu ndo kaya. Pvanu sisi, ngasina mbwana ikao ngariwanao. Ye mbwana yahatru nge nkuu yo, bien sûr, Azali. Sha Azali, pvanu ndiyo ndingwa baba no harumwa Wakomori wontsi piya kaya. Yeka ridja pvanu, ngapvo ndrongoo ikao Azali hafayi, harumwa mission yahahe. Karidjarenga razirumiya Wakomori wadjuo kaya, zinu mengoni mwa ze ndrongoo zatsongeza Azali yatsoshindo waswili, baada pvo karidjawana mbwana. Zo ndizo nandzo na bwana Amadi ngwamba ukaya, pvanu ngasina bwana contre Azali sha tsi nde she isiwa sha Maore. Ano wa Maore karidjadjo amba ngarandzo wadje Komori, rudi riwade. C'est impossible. Izo randzo rimwambiyeni ndo ukaya, zinu mengoni mwa ze mission za Azali. Yapvo eka pvatsu sisi karidjazirenga, razitsabusa, raonesa zila namna ikao katsushinda, baada yapvo iyo tsi mbwana, ye pvanu Maore tsi nde kine Komori. Maore nde kine Komori. Ye Azali o mkataba kadjaka usinya sababu kaye Mkomori président. Hasinyo kaye Mkomori président. Ehe, ye hadhulumu wandru hindri, wazungu, hadhulumu wa Komori. Nge mana itso harimwa e mbwana hindri. Mwandzo mndru adje aneleze. Ye pvanu mbwana hindri, mbwana. Nyi wanama mwambao ukaya, ye mbwana hangu, ndasi na Azali sha tsi nde she isiwa sha Maore. Yapvo wo ubaguzi wa rangi. Hauka pvanu hata harimwa équipe nationale ya Komori ngapvo watoto wa Maore watsabuho yapvo. Yapvo mi ntsumwelewani ukaya ngasina wananyasi walo Maore. Wananyasi hauka rino wawaniya, wo tsi wa Komori. Wo tsi mengoni mwa wandru watsangawe Komori leo. Yapvo ye Maore, question ya Maore, nunu ngiyo harimwa e mbwana ya Azali riwanoniyo. Iyo il faut ndjiye. Hau mndru aneleze kinyume. Ba wapvaha mimi abese ngamwelewa mbwana mbili. Yeka le suala la Maore linu, Lamine Souef na Azali, wadja warenge Maore, waidjuweyo, wahuzao wana wa Komori walo yapvo harimwa she isiwa sha Maore, wawaredjeza harimwa e masiwa mandrwadji, owasa wadjo nda zidoro, owawahiwa ndo traité watsodjo traité, owaka harimwa mba uhusilifu wa maesha watsodjo koka nayo. Idjo dja izidisha harimwa ula usikini ikao ndo ulo Komori leo, hauka eka hambwa leo mndru katsushindo ruma riali 100. Yeka nda ho mka wandru watsanu. Pvo nde pvwarudi pvwadja wararu mdja mtsanganya nganyi wanane, ye ba pvwa hata riali 10 ngamdjoka uzihundra. Yapvo ketsundja harimwa e affaire ya Azali. Si, mimi ngamwikosono kayo nge ndjiyao. Mtsidjwambo kapvo rilona masiwa mararu. Ah, badi pvanu hata hunu e diaspora, riwanao. Ye ngariwanao za bari. No ngasi Farantsa. Pourquoi? La diaspora, ze ndrongoo zidjiro Komori, si ndo wandru wa handani radjuha, lo harimwa ze lieux publics unu enu siku, ritsingo uwana, no ramahiyo harimwa ze réseaux, hasibabu ndrongoo zilo Komori nasi ngasi Farantsa. Ndapvo yaka rikubali uka si wa Komori. Ye mana ritsodjo waniwa walo Maore ndi. Pvanu benge lo Macky Sall. Hamba ngutabishwa na zoni wa Komori walo Senegal. Yapvo yo ketsundja harimwa e nkodo yahatru karina wana Senegal. Karina wana. Ah non. Namneleze nyi wanama ba makati, ngamritrao harimwa balbala yahe mbwana yinu ntsudjuwe sens ya mbwana mwiwanao harimwa e Komori na Azali. Ah. Yeka pvanu wananyasi walo Maore, ne zidjiro Maore, zila tsi nde kina, she zilio Ndzuwani na Mwali, ye sisi rilo hunu, nariziye ba pvanu hata sisi, ngasi Farantsa. Yapvo kedjabidi rirongowe, naritsoka ntsi une maesha hatru, na pvwe mana Komori lo Komori ndasi. Na pvo tsi ndasi rilo hunu Farantsa bahi nde diaspora pia. Parce que pvanu hata ulo Dubai leo inu ngusedwe Komori. Ntsidiwaza. Ngasina wanashe wahatru, na wananyasi walo Dubai wafanyo hazi iho, ngondro mapesa ngwasedo ze famiyi zawo. Heni mbapvi wanu walo diaspora shi Komori, yo siku ya leo inu ngesediyao ye Komori. Yapvo heni mwananyasi, ro walo Sudan, ro walo Liban, ro walo Cameroon, hayini pvahanu pvwalo mwana Mkomori, ikao leo yinu yahifadhwi ya mwando yahahe, nde balozi wahe Komori ulo harumwa entsi iyo. Wananyasi wasomao yimo watabishao ze passeport zawo zehisa, werengwa mfule zashindwa dingoni. Yapvo karina urongowa. Ah, parce que mimi apvaha mwandzo mneleze nyinyi wanama, karitsuumana. Sha mwamba oke Maore tsi nde problème rilo nayo, karitsuwana na Maore. Ah, ah. Pvanu ye Maore tsi nde mano hata iyo nde arudhu hatru. Sha yo wanadamu walo Maore. Ngarwarontso wafe djaba. Pvanu e problème inu ikaya pvo e Mfarantsa endi nika mdjarona radjuha ze ntsu zindru rakahamba. Sha rangu esa rambilwa ko wananyasi, wadzadze hatru, no wababa hatru, no wananyasi ndo ndo watushe wa Maore. Ashe. Izo zedjiri Turki ngaridjo udjuha rambe. Yapvo kamna hamba ritsindje ba nkodo rilo nayo tsi nde Turki ndaza, pvanu nyinyi nganyina nkodo nyinyi na Azali. Hau ngasina nkodo ya système irumiwao nayi, no Wakomori watabihoni pvanu waliyo. Emana eka mshindi mnidjibu le suala ilo apvo tselewa. Sha hodja mnambiyo kaya nono karitsina nkodo si ne Maore, ngasina nkodo si na Azali. Ya Azali, ze ndrongoo zahe ndazi. Pvoko yende ulo ne dhwamana yaho Wakomori walo hondani na pvondze. Na mtsorambiya. Pvo ndo pvanu nandza ndjeni mwambiye nu kaya opération ya Maore yinu, yinu mengoni mwa ze ndrongoo yabidi handani rizirenge rizirumiye, ili owandru leo walo harumwa yentsi hau keni mndru Mkomori, ulo na mwana haho hau mdzadze haho hau mndru ndaye ulo Maore, wisho zinu rizihabilwa pvanu enu siku, yenge harumwa oshemevu. Yo hamasa wano pepo dingo djiri La Réunion. Henu wakati resho ke cyclone ngendo La Réunion na Bushini, wandru tso ko Misiri no wadombe wa Komori, ne she isiwa sha La Réunion dua, hau keka she isiwa sha La Réunion shiremwa nu pepo yapvo sontsi piya rifu. Hauka ho ndo hule manga Mkomori. Ehe, yapvo zilo Maore ridaze. Yewe, wotsudho amana haye bwana yinu. Hoka pvo ridazo wananyasi wadhulumiwa. Nyi ngamtsingo hone madélinquants. Waongo midjini hata Komori ngasina ongo arohitswa. Karitsushindo wajere. Sha rirentsi ze milioni na milioni za wanadamu. Wendo wadhulumishiha pvapvaha. Mimi Bolto tsino djodaza. Eka ngapvo wanadamu walona conception ndrwadjina, hau aspect ndrwadjina ya ufikiri le suala la Maore, mimi ngamlirengo he sens ya kibinadamu rangu. Uka uwo sawa ne mwanadamu Mkomori, ulo Bushini, radjirwa ne le kafa la Bushini. Ali Swalihi yatsamba wandru walo Bushini, karitsina affaire ne Bushini. Non, non, wao Wakomori walo Bushini. Kodjo amba Mkomori ulo hao, wandzo atambishiwa. Yapvo mkantsi dje bo mashababi wa leo, na maudu. Ye pvanu maudu entsi yerengwa, rende yapvo ngaridjo kodo fanya distinction. Mimi ntsushindo elewa. Yeka ngamhontsi yokaya, maudu ezidjo udjiri. Mtsifumbwe wandru walo Sudani. Bayi ho ngiho nkodo na rambe zilo Komori masiwa mararu rangu. Badi wola ndo ridjoka humfanya appel. Bala mdo shendru shambo Mulinako. E Mulinako, wao ndo wandru wakaudja wende hata watsaho huru. Okwadjaka Komori, wo wendji waka pvondze wakaudjihudumu nge wadjo ndani. Leo yinu ngamdjoka harimwa e budget ya Komori, si mengoni mwa wandru watowe mwatsi yahe budget ya Komori. Yapvo wende manga, izo transfert, zioneswa hakuu harimwa ze ndrongoo za usana ne ankiba, uka ze transfert zahe manga ulo pvondze, na pvo tsi mpaka leo ulo Farantsa bahi, hauka si tsi ndo wandru rifanyao transfert bahi. Non, ngapvo wandru walo, hama ndeli namba pvanu, walo harimwa ntsi zindrwadji wafanyao hazi, pvanu hata ngapvo wandru walo Egypte wafanyao hazi wapveho mapesa Komori. Mtsidjo shanga mdo fikiri uka pvanu ye manga nde ulo Farantsa bahi. Owa Maore. Wawapva kwatsina ndrongoo watsofanya kapvatsi tafauti ya manga ulo Maore na manga ulo Farantsa pvanu. Ashe, ye Maore ngutsonda waho hao, Ngazidja na Mwali na Ndzuwani, harenge wana hawapveha Maore, hawasomesa, hahundru ndziya watowa watra Farantsa pvanu. Yapvo wandru wawe fori wahifadhwi riwawaniye. Mimi ye mbwana yahangu, ketsi mbwana yoka Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, ye mbwana yahangu nge incluo Maore, hauka Maore ngapvo wansho wana wa Komori, Maore sho iyo arudhu ya Komori, ngaridhulumiwao. Ye ngetsi ka raisi leo, ndjadjo tawale suala la Maore. Tsidjo lamba nketsi djinifanya dje pvo lolo ntsi masikini, sha ho tsonyamiza djau, ha magondzi na be walo ho na wafe, ashe, tsi djau. Yapvo ngapvo ndrongoo ikao ntsuelewa harimwa wanahama wahe mbwana yinu. Na mkeradhi, mdjuwe le suala linu heli lidjiriyo. Le suala linu pvwafanywa katiba, ikao landisa le 6 novembre 2018. Lidja likautilwa muhono le 22 juillet 2019. Ni Amine Souef, na Jean-Yves Le Drian, waziri wahe ze habari za pvondze, mzamani Mfarantsa, ho upvirilizi wa Macron, na mbaba Lukumani. Le katiba ilo mliwono lipartagewa harumwa ze réseaux sociaux. Ngapvo wandru wadja wakaudjibu Maître Mzimba wamba ari pvala kadjelewa le katiba, pvala tsi djamba ndini, djau na djau waeleza ndrongoo za shizungu za ndrabo. Iyo kapvatsi article zindji, kapvatsi namna ya hudja wandru wadofanya substitution yahe ze mots, ze ndrongoo zika clair. Owakomori, kwadja paro, ama bo ye côté ya mbaba Lukumani, kwadja paro fanya mkontsi mahususu wa conférence de presse après ye signature yaho ila waelezo Wakomori ze kweli. Mnyezi Mungu atsoko djazi pvenuwe, yasise le katiba lila rilisome sontsi pia hata inu si watru rilipartage. Liwaswili harumwa ze réseaux. Sha ritsodo shoke Komori walikwa 150 millions d'euros en contrepartie, ngebidi Wakomori walo Maore, wazi wendzao wasa watsizilwa watsindjiye makasakasa apasulwa, owandisi ndese makasakasa ao, wandambo de mapirati wanu wazingarwa. Zo nde ze ndrongoo zahambwa, e mapasweri. Sha karidja karaone zandzihwa pvo hari. Jusqu'à kodja nyumeni pvanu ridje rione zandzihwa pvo hari. Ne zandzihwa pvo hari, nizo Darmanin yafanyao, izo ndrongoo mbili tafauti, parce que Darmanin harwariye accélérateur, pourquoi? Ye mane directeur Afrique, adjoint wahe yaka Komori nyumeni pvanu, yakahonana mbaba Lukumani, pvala tsi katsi rongowa juzi, tsamba ukaya ye ministre des armées hakasi shari, ye ndini yahe yanulewa, kadjenda. Sha yahenda hamwendeleya. Hata mwono hata Fatihu, wala pia warenge foto ne mdru. Uwo nde dhwamana wahe Afrika ufanyo hazi yena ze habari za pvondze za Shifarantsa ne Union Européenne. Bahi, harumwa ze ndrongoo za kwenda zake baoni, nde hadisi yahusiana ne mipaka yahe Komori, oharumwa Océan Indien, e Canal de Mozambique, Neze ndrongoo zilo Maore. Sho pvanu rakodja ridjo ntrada, nde barua yaka yandzishiwe wizara heze habari za pvondze ya Komori hunu Farantsa, wakahonesa ukaya ze habari zahusiana ne mikataba ya Komori, neze arudhwi, ani, ze limiti zaheze arudhwi, ambo nde miyano, husiana affaire yahusiana nele gashi, ikao hata wawonesa le gashi lilio Ndzuwani, ye lilio Maore, ne liendeleao harumwa yeze frontière. Ngwandzo wadjuwe miyano ha ukaya pvo Mfarantsa asa helo ka Maore, ngapvo gashi landzo lirengwa yapvo. Ye barua iyo Haiba FM wayipartage risomo, ikao Ikililu Dhwanini haziya, ze ndrongoo izo kadja kubali yandje mahadisini. Yapvo ndo pvahanu wandru wakahudja Haiba FM wakoveshela e mze wahatru oyi, Ikililu Dhwanini marahaba mendji, pvo yatsuka hakubali wakati ula, handjiya harumwa mforocho unu. Yewo Darmanin ngufanyo. Baada Azali hende hasinye le katiba lila. Ikao ze mada zakantsi harumwa le katiba lila, wambilwa uka ngwadjo unikiwa 150 millions d'euros, mda maha miraru, yapvo rangu 2018, ngapvilo pvwalao 50 millions d'euros, 2019, pvwalao 50 millions d'euros, 2020, 2019, 2020, 2021. Heni mwaha mdzima yapvo ngapvilo pvwalao 50 millions d'euros. Ye 50 millions d'euros izo ngazilao zifanye. Wawonesa, AFD ndo wandru wakanikwa ze ndrongoo izo wadje wazendese, wawonesa uka ngandzo djesedi ya ukao we Mfarantsa, ani opvahanu yakaudja yarule wanu mbaba Lukumani, wawonesa uka pvanu, mengoni mwe mano, o wandru waheze isiwa walao wedja Maore, ndo mavutwama wahe maesha yalo Komori. Ça c'est vrai. Na yo kedjakala ntsi ze Komori bahi yo hata mzambo pvanu. Tsamba pvanu harumwa, uka pvanu o wandru walo Maroc, wao ngwao wendji Farantsa pvandza hanu wa Komori. Ye ma Algériens, wao ngwao wendji Farantsa pvandza hanu Komori. Ye ma Sénégalais, wao ngwao wendji pvandza hanu wa Komori. Ye ma Maliens, wao ngwao wendji pvandza hanu wa Komori. Ehe. Yeze ntsi nne natso zivumbwa izo ndra ntsanu. Ye wao kwatsi ndrwa nasi. Yeza baro wana hao wataliyao harumwa ze bahari, wedjila wefa wasa wehifo wasa wendja pvanu. Pvanu emana sisi pvwefa wandru 10 harumwa bahari rishemezao. Ndo kosi karitsi hama nde 17 millions hau ye 18 millions yahe ma Sénégalais. Hau karitsi hama nde 40 millions yahe ma Indiens hau djau. Non. Donc sisi pvala wala hata nga wandru wafao. Walao harumwa emalaho yahao. Wenda urenge madjapva wayala. Wenda wefa mo ndziani hata ze famille zahao zikarudo zisha mahala. Hauka wo ngo milliers des milliers za wanadamu. Sha sisi eni mwana yakausoma Egypte, hau yakosoma Maroc, yadungana na mwananya aroha, yapvo lazimu waili wakahula welewa. No ka wala tsena wananyasi wa Afrika walo wandrwadji wala wodo djitenga, heni mndru ye udjitenga. Yapvo ngedjo mkini haka hata mndru aroha kadjala ha mwananya, donc wapvo kapvatsi udjo djokola hafu, na kapvatsi mkomori yadjoroha Maroc yatimiza mbe ngurengo djapva wadje hunu, ikapvo kadjamba mwananya. Yapvo ye mwananya ngu untsi yo adoli nde kahadja, eka kadja aswila pvo nge wadjibu yadjuze, yapvo ndo pvanu ridjoka pvafu wandru wa Komori. Sha pvanu engeri ndo kadjeze ntsi zindrwadji, apvo ritsodjo kari ndo pote hali inu. Epve ngamwandzo nimweleze nuka. Hende hamwelezo ka pvanu entsi ya Komori, eshidjo utowa ndeze taabu. Na ngamdjuao ke Mfarantsa, izo ndrabo. Ye système yahe Mfarantsa ndo kaya he ntsi ze ntsi yazikolonize. Zike harumwa usikini, ili wake djumwa mredjeyi wedja wedja malilu, hauka hindri, hauka pvahe ngwandzo yabaki, yake ndo mfaume wa hawata le djudju livuzilwa. Yo nde mana rilo pvanu leo rambo ke indépendance yahatru, ketsi heli yabidi kaye, hoka hindri, hauka toujours, ngasi harumwa ukoloni. Rangu e raisi udjo kaudailwa Komori ngu bido yavotwa ne Mfarantsa. Hata e directeur udjo kaunemewa nge bido Mfarantsa ambe ndoyi. Yapvo, ne mana Mfarantsa afanyo izo, nda zinu yafanya Azali mwaelewa. Uke mana Azali yende hata akubaliani kwa 150 millions d'euros. Izo 74 milliards na quelques poussières za millions. Na we budget ya Komori ngiyo 114 milliards na 123 milliards. Ye mana Azali yahuza eshesiwa sha Maore yakubali. Hakadwa pvili yashuza, uka pvanu, ikaramba huzunga pvandru adingo amba wo Sambi, wo fulani. Epvanu ngamdauza ukaya. Pvanu ngasina malaho hatru ho ngahuza uka ndo 10. Ndo pvetsu dju. Uka place nge huza uka ndo ndraru. Hauka ngapvo ndo mwanamme mdaone ndaro ngwenda fanya hatru ya hahuzu. Wadja mdjomba mdaone ndaro mndru mradji na utsudjo kabala shuziwa henda areletse na huzu afanya hatru yahe undradji. Hata wandru wadi ngofanya ze hatru wao ngwadjo kabala hatru ntsifanya djana, sha pvo wandzo ye mapesa ngwafanyao, ils s'en foutent. Ngamono ze problème zilo Maluzini leo. Ze arudhi za Ikoni ne ze problème zilo hula Ishilendi. Ola mndru mdzima ahuza arudhi ndraru, ahuza arudhi kado ndraru. Na pvwate djo mkino ke greffier no wandru wafanyo ze hatru pia wa wandru wadzima. Haono ke Nuhu ziwa sha ngurudi afanye parce que ngwandzo anikwa mapesa. Donc yapvo eke Maore ramba nge huzwa wenu siku inu kena ola ohuziwa. Yapvo ngapvo djo dja atre signature yo kaike département, ngapvo djo dja atre signature ka wanu natolwa, ngapvo djo dja maudu atre signature ambe namrengele gashi, ngapvo djo dja atre signature ambe pvanu hata pvasi karitsina besoin hawa, iyo nde hali. Hauka wandru wao pia ni mndru hasa kantsi ha intérêt. Epvenge mtsido shange kala mba Azali ayuzu, oui. Wonde yatowe signature yahatru, yaka hwitiyo kaya, owa Maore wadodjwa we participer harumwa ze ntsapvo zahe le bara la Afrika, la Océan Indien. Wonde yadja juzi yanika Jean-Yves Le Drian, ye signature yo kaya rangu leo, kapvatsi mkomori udjo djondja Maore, pvwatsina visa. Be nge yamba rangu hale sha haisinye. Oharumwa le katiba linu, Azali hambwa ngunikwa 150 millions d'euros, ya basa uwe masiwa, minu hunde mashababi, minu hunde ze lekoli, minu hunde ze ndzia, ani, haonesa ndrongo zindji yapvo, sha ho dingoni mwapvo ngapvo no ngwendi. Wamba apvo, minu hundo kari ngudjo do tra visa za wandru makomersa, na wandru walo awade, na wanazioni, na wandru wa siasa wodja Farantsa, zandziho harumwa le katiba. E izo rangu hale kazidja do trilwa. Zo utrilwa. Izo rangu hale zo tso trilwa. Ye wandzo adje hunu a traitement ulo na manya be hébergement ka hombiwa, ye utriniwa. Ika kadja triniwa Mfarantsa ulo yapvo lo ambassadeur, ye tsorenga ze 6000 euros. No hamtrine visa hata poshoni hambula hadja. Izo ngarizidjuwa urangu pvo tasi. Ehe. Ye sisi izo rakwenda rahuze hindri. Rende ruzu ndrongo zindji. Hauka handani, Azali hakubali harumwa le katiba ilo kaya. Kapvatsi mndru wahe masiwa mararu ya Komori, udjo djondja Maore pvwatsina visa. Ngiyo harumwa le katiba. Azali hakubali ukaya nge bidiyo. Owandru walio Maore, watsona mkontsi mahususu waredjezwa Ngazidja, na Ndzuwani na Mwali. Azali hakubali ukaya ngaibidiyo wandru wadingo fanya ze djahazi, zibaliyao wandru wenda Maore, zitsambaziwa zontsi pia ze usine izo. Ngiyo harumwa le katiba lila rali partage. Azali haonesa ukaya ngebidiyo yakubali wandru wado pvirilia ze ndzia za Maore, ani ze bahari zondja Maore, yeye waye yatriye wandru harumwa e marine yahatru ngebidiyo pvwatrilwa wandru, wandru wawanao ne mikataba heze frontière wapviriliao le jeshi la baharini, lidoziya wandru wao watsindjie Maore. Harudi ye interpeller ya zingare ye mapasweri ikao owendji ngwao harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ze ndrongo izo pia Azali hazisinye hazikubali. Hadja handise scénario mba muda. Hadja haziya. Pvahe woyi Algérien woyi, wambwa Dermanin. Woyi hambwa Moussa Dermanin. Moussa Gérald Dermanin, hadja haelewa baada wasa wandjia harumwa e système yahe le gashi. Waono ka ngebidiyo pvwafanyihe ndrongo ha ukaya hoshinda wa maîtriser ngebidiyo wahundre mbandzi ya rangu. Na pvwaketsonga ba. Ye indri, nde madélinquants walo Maore. Arambe ngandzo ritowe, owandru walo Maore watsona mkontsi ne madélinquants. Be karisa rundru ndzia iyo, yapvo risa rundru ne accès yo ta ani ya utriya ye mipaka. Ha ukaya pvo zila raka utsaha zisa ziwaswili. Ha uka eka ritowa wao, yapvo ngaridjo enda ramba pvapva hayi frontière ngariziyao ka Azali hasa kubali ukaya wa ntsi wa Komori, ani, Maore ntsi ya Komori. Rangu yambe nidjo kondja hunu ngudjo ndja ha visa. Yakubali uka ngebidiyo ze bahari. Ele jeshi la baharini la Komori ngebidiyo lipvirilie pvwatsike mndru udjo bala djahazi handja Maore. Rudi ritowe wandru watsona karatasi Maore wendzao Ngazidja na Mwali na Ngazidja, yapvo Azali hasa kubali uka she isiwa sha Maore shi ntsi sha Komori. Ehe. Ye ze conséquences ngizo ndahu? Ze conséquences ngizo kaya, ye nge ritsondo kubali uka pvaha Maore yo ya Farantsa. Ndayipvi ye ntsi, harumwa ze ntsi zahe Mfarantsa yarenga, pvwatso wanadamu wandja yapvo ha ndzia zitso za kihaki. Na mtsonambia, nyi wanama mwambo karitsi waneneza habari zahe Maore. La Réunion kapvatsi wandru watsona karatasi iho. Kapvatsi wana hata wa Maore walo na karatasi walo iho, watsingo vundza mali ukano fanya msadjadja. Wa Ulaya watolwa, wandru uzingarwa wafungwa. Ye hunu si karidja wa aéroport, mndru yabala mkaratasi zitso zahe, yadja zingarwa yapvo yambilwa ukaya ngebidiyo pvwarengwa avocat, no yerenga avocat itso tsililwa handja hunu. Tsi mpaka Mkomori, ndehele Farantsa kantsi. Kazifanyishiha. Mparo na opération hunu. Wandru wapvaye midji, be nge wandru wadjoka ye foyer la ngiyo na wandru wendji watsona papier. Mparo ne Farantsa ifanya namna yaso, Yotsodjuba harimwa foyer, yereka nde yahe mamali, yereka tsidji nde yahe ndahupvi, wende warenga ndrwalo hula tsona papier. Kazidja paro djire heli. Haukaya ngwaona sharia ngwashurumiyao. Ye mana wa profite wazifanye harimwa she isiwa sha Maore zabari. Ndapvo yaka walejewa ne mdru ikao leo yinu, ibidi yambe no, kwatsudja Ngazidja. Hauka enu wakati mbaba Lukumani, yadjoka kadja signer le katiba lila. Na benge halisi, sha toujours ngena recours, kapvadja ha ndrongo pvwatso réserve. Opvahanu pvwatso réserve nde mdru yasaulwa hafa, weka djuredjei hunu duniani. Sha heni ndrongo pia zilo pvanu, pvwatso hantsu amba pvahanu pvo mdru ushinda undre pvanu apvire. Donc, wapvo ngamwandzo nelezo wanama wa Komori, watsuka helwa le katiba linu lazaluka. Pvanu eka si wa Komori karidja shemezo fungwe Mfarantsa. Razambe zidjiriyo harimwa eshe isiwa sha Maore. Uka pvwa Azali hafanya sho wa Komori welewa. Sheke hama pvala sirelewana sina ye hauheni yamba apvo rikubali. Yapvo ngasi harimwa udziro uka pvo ngarendao harimwa wakati kao dunia ketsuhenda. Pvanu wanadamu warambuhe matso. Ngamonao ma président Afrika udja hunu ngwabihwao. Ngwadungwao. Mkomori kanodjo akentsi namna ndrwadji. Apvo ngamdodjozo le fumu harimwa wanama. Heni mdru ngena haki yahe waniye, wandzo waniye wa Maore. Si karitsumana no wa Maore, a-a. Ngasina haki za kibinadamu zidhulumishihao, oharimwa ardhu ya Komori ya Maore. Zo nde ze ndrongo mimi Bolto handani niziwaniyao. Kena ukiri, ye namna ema SDF, ne namna ema sans-papiers, ne namna heni mdru pia hata délinquant pvo ntsi dju pvanu, yatso utraité wa Farantsa pvanu, Maore nde yatraité wa namna ndrwadji. Yapvo zabari ndri, na nyi msa mwambe ardhu ngiyo yahanyu déjà. Yo ya handani. Yakadwa pviri na bo wanama ukaya, a-a. Ye mbwana yinu, ngariwanao tsena ne habari lo Maore. Hauka habari lo Maore walo hula latsa Bushi. Yenge watsoka wa Bushi rarangu, eka wambwa ngwao harimwa ardhu ya Komori, ritsodjo djuha riwane rambe tsi haki, bo Azali ho traité wa Bushi yanu harimwa entsi ya Komori, ridje rido vumbulo kaya, si nde ritraité wa djeni nayi, ye djuze pvo yakaya wa Komori hama ndasi, ye ngamdjoka haniyamba. Nyi mwambweza Maore kasuri husu, ngamwanona Azali, ye pvala msa msacrifié wa Maore, ye namdaza hunu mtsirongoa hata za Komori, ba nganyi Farantsa. Apvo ngamdjimelona ndrongo indri ko msauvé. Tsi nde heli iyo. Narifanye hazi ze ankili, eka ngarirongowao wa Komori wadwelewe zo rambao, waridi wadwelewe mbwana riwanao. Hauka eka tsi nde heli iyo, apvo ngaritsunga amba ndrongo za mafitsi. Ho mdru udja pvanu ambe mi ntsuwana na ndrongo zilo Maore mwanona Azali. Ya Azali wo hafanya, yo wa Komori pvala ngwaonda. Ye pvala mdru azo kasi ngasi hunu karitsu voti, hata ramba karina henda maraisi. Ye karitsu zamba. Yapvo ridahaze bahi ritso sacrifielwa. Nge mana randzo risacrifié wananyasi, wanduzatru, walo Maore zabari. Mtsoneleza. Ba pvanu wandru watsaho Maore tsi ma délinquants, tsi ma délinquants bahi ngamdjihadao. No. Ndo wandru watsona karatasi. No wandru wao nyi mwaka Maore mkoenshi nyi nao. Ngapvo watrendo wenda iho hata karatasi kwadjakana. Warengwa ni wandru wadjuwa wahifadhwi hata wakautsaha mkontsi. Ehe, nge yapvo zo tsi nde heli zidjiriyo. Yapvo pvaho wandja leo, wotsodjo nda warendwa ma sacrifice, ayi wasacrifielwa no wandru wadjina. Bara ndro asauvé, no. Tsi djao. Ngamtambiho ne makalima yao tsena nganitsikitishao. Ka ngamwisho wandru wamba pvanu wori wanona ya Azali, sha tsi ndrongo za Maore. Hayi, ye wala wananyasi walo Maore. Wenda wasuwanyeyo. Ye mdru azo kwa kata Azali yarema Komori. Wandru pia wakautasha Maore rangu. Ngapvo wananyasi hata leo yapvo rilo wahara watsidjo enda wahundrana ne système yinu. Waka ma victime waredjezwa Ndzuwani wende warengwa pvo wafungwa. Yapvo awo ritsi wafikiri. Inu nkodo, na inu nge wanao hadju. Pvala heni yaremwa hula, ye utrenda dja Maore. Ye mabaya yadjiri pia, ngasina wananyasi wendji wasauvé. Yewe destination yao ya handani ndahu, Maore. Ye ya hapva, Ndzuwani na Mwali. Hata djoko dotsaha ndziya zo nda Dar es Salaam, ye utala ndahu maususu wa Ndzuwani, Maore. Ehe, ye kaze bahari zende zilimiteo, wandru kwatsu ndjia, ye ngaridjoka upusha ndahu. Ye nge tsi ndapvo Maore pvwake mba nafasi yoka mdru adjo yandjiye, ye nyi mwasauvé le wata nusu walo Farantsa pvanu, ye mdjoka pvanga mzirongolao ndahu. Moi, je comprends pas. Hani ngapvo ndrongo ikao vraiment mimi katsi kantsa mdjelezo. Dje, shababi mkomori. Djana zalendo huwa. Tsotso fumba mndru mdzima mazainu. Hasauvé handja Maore. Enfant du pays husauvé hundja Maore. Za barindi pvwakandzi yazo ndja Maore. Nge apvo maudu eka ngapvo remwa, Abdallah amba kana utrawe. Ye utsina za fikira za Abdallah andzo atrawe, ngudjo kofanya. Eka hamba karitsuwana ha habari za Maore. No. Namwelewe. Uka ila nde ndzia ya mwando. Ze Hasani Hamali, ze Tosha Djohari, O wandru wao pia waka utawala ngunge wahundre ndzia wadje hunu. Waka upvirila handahu, Maore. Ehe. Pvanu ngaruwano bwana nasi ngaruwano na mdru fudjari, ngamfanyo ndrongo za mtsezo, ntsumwelewani. Eka ze ndrongo zo pia kamtsuzeshelea eka refuru yatru ndayi. Yeka msuteno ka ze ndrongo zo zizilwa. Yapvo ndapvo rasa rasauve, e yapvo wabaki. Okwenu tsi mbwana ridjuwa wentsu isawo. Ah non. Namredjeze, tsina ushindwe mpoze mndru ndrongo zindrwadji, sha pvwa pvanga rendo rarambulane namna indrwadji uka. Pvanu nga wanadamu pvanu ikao wambe sezo watsahao, ndeze faida zahao, sha tsi nde zaho wendji. Hauka eka mndru asauve, mndru ufikiri wabaki. Pvanu ngasina ma réfugiés walo Maore yapvo. Ngasina mwananyasi minhu nde mwananyasi Zainu nge yapvo. Aliwali nge yapvo. Wandru wao pia ngwao yapvo. Mwisho kata ngapvo ma réfugiés watsunikiwa warejetewa, na pvo wabaki Maore yapvo. Ehe, wandru wao ngwadjoka ufanya. Ngapvo mndru pvanu udjo rudisa na maudu akentsi yambe mnguno lipvene ibwa Azali ba utsongoza inu aredjezo wa Komori wali wali ya ufulani. Iyo ya ndrabo, apvo sa ukarira humkubali. Henu usudjo mapvanu apva yashemeza, raka karidjinga rifanyao dje, yapvo ezo ndrabo. Sha na mweshelo ke mana raka usauve wendji, ripvirila ha Maore, udjila hunu. Donc wandru wandru watolwa Maore, na mwasome mwone kwadjambwa ma délinquants. Kedjandzi hwamba pvahanu, yambwa wandru watsona karatasi. Na yapvo hata djo mkini hata walona karatasi watushe hepvo hari yapvo. Haukala pafu na wanu wasa, wanu wasa wa hamo, kwana dotsa haulona na utsuna, le dudjale hidja dzima, wotso pvahiza wapvehe. Hauka wasa wasasani hangu na 300 000 habitants, harumwa she isiwa sha Maore. 300 000. Madjikapvo idjaya hata ngwa kupvao, wandru ngwalala nao djau. Mwembi ulwa tsi zamba pvanu tsamba eheli ye rapport yalawa ne droits de l'homme ne, ze ndrongo zidjiri ho pia za association za kibinadamu. Ye mzungu ngutso risikiniya. Owadjeni ngwarisikiniyawo. Ngamwisha wate madéputé walo Farantsa ngwashemezao. Estelle Hazinga rwenkomyo iho ngutso lembezo enu siku. Halafu ye mwana mkomori nde uho pvanu yambe zo kazidjamshuhulisha. Yapvo ngasi ndrindri. Yaani yapvo ladjari saidiye ngudjo kahamba. Esa djo kosha mwana mkomori harimwa ze réseaux ngwambo sha nihafilisha tsi ndisho sha nihafilisha Azali. Epvalo wakomori walo Maore wala, wala ndrindri. Wala tsi ndasi. Ye nyinyi hola wa Maore hata mwasulimanga, ze Hasani Hamadi, ze député Tosha, ze Faruku, ze djao, ye mbiri landa. Tsi nda pvala, ye mana mwandji yende. Tsi ndapvo wakamba wasa. Hayi, sha mdje mdje mke pvanu djeru dwambila na ndrabo. Kamziya kwezi baba ntsi kibinadamu. Mwaloleya ze famiyi zenda zilo, mi ntsu hamba ezidjoka udjiri Ngazidja na Mwali. Eze conséquences izo Azali ndedjo assumer. Be nge si ngaridjoka utusheha. She djoko trende assumer Azali hauka nde afanya zinu. Sha naritso loleya wanadamu. Wasa wenda walo iho. Walo wadzadze watru wasa fanya maha mengo miraru. Hata wadu wazaze famiyi zao Ngazidja honda hupvi. Waensho yapvo harimwa ze bidonville zo kanga wandru. Waensho iho wafanya 30 ans. Walo harimwa bidonville. Namloleyo kaya, wo mdro wadjiri Ndzuwani, ye mwana Mndzuwani ye hiba, ho malendelo handani, ye undja Maore rangu hatretewa. Hauka mengoni mo mahala walo ma spécialistes mahuu, wawana neze ajali za mdro, Maore yapvo. Ehe, eka rende ribaliliwa karitsina lapitali ni marufa djoko ndja ndahu. Epvanu rarangu rikauro hazabari, kadeheliyo. Karitsina wana walo pvanu wafanyo uderenka hunu. Kwatsufuma wandru Marseille yapvo, kwatsufuma na munu. Ngapvo mdru ya paro suwe toke mwana wena tsorengo ya redjezo wa Komori, kapvatsi ya paro hamba. Ye usuhe taboni. Sina ntso dja mdjwa. Mimi mi ntsina udjuwa nifanye mbwana, bwana ama, ndwambilo kaya Maore ketsi pvo hari. Si, na yo nde ya mwando. Hayi. Sipvuho mhono, ula ndo mhono wangu upvuha. Ntsirambo kaya pvo, naritso trende rilekeze mararu rangu. Eka pvala rumbwa masikini apvo iyo ketsina namna endo adjiri djoko paro ka matajiri. Sha iyo ketsuzi ya ritsikaye ne espoir. Hauka pvanu eheli wandru wendji warongoa pvanu ngwamasa wisa twamaya, uka pvale Komori fini, mi ndja kubali. Yeka tsi la mi ndo wana, eka tsi ndo wana ndo wadjuhu, eka tsi ndo wadjuhu nde zilembwe. Ngwadjela pvatsa so wana twatsi ngwa pvala harimwa ze mandamano. Kapvatsi mbapvi hanu watsoma na mkomori pvanu, udjuwe zindro Komori hata wana hatru wasa, ngwadjo wandru wa siasa wala hata kwatsu wadjuwa tsena. Hata wadjo ona foto la mdru mdzima wala ngwatsi ngomvumbwe isimu. Yapvo ngapvo espoir. Ya uke katsi dasi ndo wana, katsi ndo wana ndo wadjuhu. Epvo nge ngamwandzo mnale shetwani. Ndjamba mdru atsi dunge zo afanyao, ashe, sha pvo sisi risanga sina, izo pvatsu rifikiro ne mwanadamu oloka, olaka utsaha ndrongo ambe se zahe binafsi, she ke ngutsaho zahe nation, hadjo loleo wananya ma réfugiés, walo Maore yapvo, hadjo loleo wanikwa ze karatasi, no watsunikiwa walo iho watsoni zo hata apvaha, no walo djau. Pvala ngasina wangazidja riwadjuwao, sha pvala ngapvo wandzuwani watru wapvao heza feli zilalo Maore. Pvala ngapvo Wandzuwani wadjuwa Wandzuwani, sha pvala ngapvo Wamwali pvao watawa walo pvala. Sha mamdjo hali wali Ntsudjini. Pvaho ngodjo djuwa Zainu walo pvala, wola adjuwe wola, sha yo Wandzuwani pvoko kartsu wadjuwa no watawa heze ndrongoo izo. Enga mdru ka pvanu pvwadjiri baya Mbeni. Djo mkini kata ngapvo wana wa Mbeni watawa pvala pvao walo Maore. Yeze ndrongoo izo piya ngamtsingo uzidiwaza. Pvanu, ritsidja ramba uka suala Maore ketsu rindjiya. Yo nde inindjiyao ha kumi. Iyo nge nindjiyao, parce que walo Ngazidja no walo Mwali na Ndzuwani, wo ngo omo hawo. Sha wo walo Udjenini, wadjo kandza warefulewa, wende wahundrane na zidziro raha na zila wakawenshi. Yo suala ikao nge bidi ni mdru yadjuzise. Ebe nge kwezi, tsikandza nimwambiyeni ukaya ntsandza nike mle, tsika udja nonese le suala la Maore ilo nimwambiyeni, ukaya wandru watsike harimwa ushangavu eni zidjiriyo, bahi ni zidjiriyo, ngazidjiriyo, hezi ya Mnyezi Mungu. Neni yatsu tsi no riziki kana uyila. Sha ngiyo wadjibu eni mwana Mkomori wane bwana yinu. Le suala la Maore linu, linu suala la mdru tsatsa yata yafe. Kapvatsi mdru ulo Farantsa pvanu, eka ngasi djana utsina mdru ya msabiki Maore. Izo ndrabo. Uwo mdru mshashi ya mdru ulo utsina mdru ya msabiki Maore. Yapvo, yo ama mahala hondo hadjiri cyclone. Yapvo ketsu bidi mdru ake makini. Le 22, tsika video yapvo djana rangu djana. Ye CRS 8 isa lisondja Maore. Wasa wandisa wambilwa uka ngwadjo koka 2000 hommes. Wasao Maore. Djana video ngapvo wamba wasa ngo 300 na mba hindru wandjiya Maore djana. Ngapvo wadjo wasaya. Neze services zindru wadjina zisayo ho piya. Ngwendo warenge she isiwa. Wa interpeller ni mdru utsina karatasi. Wamsindi hosi harimwa ezi siwa. Ehe. Yapvo mdru kana ukana harara. Yo watsodjuwa ze famille. Yo waka madélinquants. Yo wakana maesha stable. Pvanu hunu ngarendo harimwa ze salle, mngwadja enda pvari dja hunu ngasi hunu. Ngasina wababa hatru ikao hata kwedja bidi wake pvanu apvaha. Ko bidi ko wandru wandra wakalantsi ze midji ya hatru. Pvanu wandru wakwendese midji ya Komori wao piya ngo Farantsa pvanu. Yeze wababa wa sheo. Wakaubidi kelongo oharimwa ntsi ya Komori. No wadzadze madjwa ndjema. Mmono ze nyikumbi za hunu. Neze maulida. Ze ndrongoo heli zidjiriyo. Wala ndo wandru wakobidi kelongo wahimile midji ya hatru. Ye kwatsi hunu piya. Eza bari wa hunu wakantsi. Ndo ukaya, ye mbandzi mo hatru akaurongwa mbo kaye heri ngopvo mdru atsiyo. Ebe ngapvo lo Maore, mtsitso ndo vumbwe Maore. Mtsiwone ba ye nguono kambe senga ba ndrongoo ya heri, raha ne yapvo yaka Ngazidja, Undzuwani na Umwali, na pvo ngapvo watsingo zitemwanye. Hauka ho mdru enda kentsi, yadona mbaba yahe harimwa tabu, mdzadze yahe harimwa tabu, wo uleza harimwa tabu, ye ngurengwe risque roha, ima ngudjo enda ya sauver, ima ngudjo enda ondemesha mandru adjina. Sha ritsi kentsi ukaya, imanga Maore leo eka onga hama nde Mngazidja walo hata wapasha wandru waloza wandru ha hada. Ike yapvo ngaritsi ngodja rike harimwa réjouissance, be mdru ola katsina papier ngondo yatolwa enza. Tsi djao. Hunu wandru wangalao Komori ndjao katsina papier, Farantsa pvanu. Ah oui. Na wandru walo pvanu walo harimwa mitsango. Okwatsina mba ndrongoo ngwazimomba uranya wafanya hazi, hauwa banda ondru mwananya ulo mbashe fumba pvahanu, hawarenga warumisha mba hazini, ekwatsina maesha. Itsikeriya urahano sa Komori, opvahanu e Komori ilo leo. Nge mana mtsingo handza mwambe riwonele suala la Maore linu ba karitsuwana na Maore sha ruwano na Azali ndri, ya Azali mrindri. Ewo tsi nde yatsongeza zinu, yele katiba kamdjaliona. Nda zipviri djoka hamba pvoko karitsurongoa shizungu, na pvanu ngapvo dziro ntsura djolo djexprimer, harimwa langi zindru adjibu yaka shinu shikomori. Ebe nge kwezi, eni sana mba mziyo ngamtsoridine ndjeza, ngaridjo uredjeyi. Hauka ngapvo masuala yapangwa no wa Maore wao, sha wo karitsu ya ndjale, hauka pvanu hama ndizo nahamba. Pvanu ngapvo wanadamu ikao, eheli yahambwa pvanu kaya, ngapvo wandru leo wengere ndo uzisiwo kaya, wake, warumwa wahe Mfarantsa à 80% wadjo kubali, mimi le kalima ilo ngamlirejeter nambe non. Non, non. Pvanu mndru ngudjo djuwa udjibiwa yambe ndrongoo. Sha eka rendo enda harumwa réalité yahe dunia leo hela ndo anshiyo. C'est pas le cas. Hauka mwanadamu pvanu yetsu amba ye mtrwana, amtsingo amba pvanu. Wetsoma we mwananyaho pvanu ngomdeo hamba we mtrwana, amdjoka hadjoka prêt yafe sha djo urema. Ilo ndele kalima, izo tsi nde zitrendwa, ndo tsodja pvanu mndru arenge mwananya yamtraiter mtrwana. Amdjoka ngapvo mndru yadjo hufa, ika hatsorendwa mtrwana waye kodjo amba mbaba hatsanganyiwa, mdzadze hatsanganyiwa, wana hatsanganyiwa. Ilo ndele kalima. Sheleni wandru mwamba ukaya, ngapvo wandru wa Komori wadjo kuba, ndjamba kapvatsi wadjo amba, wadjo andza wakena makaratasi ya Farantsa. Asi. Eka itso amba heni mndru ulo Komori ngwandzo anikwa karatasi ya Farantsa. Hau karatasi ya uka yake Marekani, hau yake Mwalimani, hau yake Mwitali, hau yake Mkanada, mahala eka ungapvo baswaifu wa maesha udo djo henda na hudja, hadjo kubali. Sha hwambilwa uka ngandzo uke mtrwana, Emana pvo le kalima ndilo, yeka ramba aredjeyi yake Mfarantsa, tsi Mfarantsa ukaundre ye nationalité ya Farantsa, djasi pvo rilo na nationalité za Farantsa redjo re balaze faida renda muhatru, sha eka yaredjeyi harumwa ukoloni. Ze ndrongoo izo yazifikiri hafikiri nayi. Amfikiri ukaya mbe sa hata mndru mdzima kadjadjo kubali yambe wi. Hamba yambe wi yake mtrwana. Yeka hamba mndru hamba yahundre faida yake na nationalité za Shifarantsa, hau séjour ya Farantsa, ndo dje soigné na djau wi. Sha ho kambwa na mde mwaredjeyi Farantsa. Hayi. E utsodjokana sha ho na shikeshi na shikeshi mauke ngodjiru mwende wakubali uredjeyi harumwa urumwa. Yapvo uwo mndru yatrendeza mba hindru. Uwo mndru yatrendeza mba hindru nde yuwe fikiriyo sha katsuona ye faida ya uhuria. Eko nde mana ramwambiyani pvanu ka ze ndrongoo zinu, narelewe ndro. Ndjamba mndru kana ukubali yarenga karatasi za Shifarantsa, uka ngapvo wandru wazee wahatru wadjitsa, wakati wandru wakahenda zao watsurenge makaratasi. Wadjitsa, hauka wole ukapva mndru ngwandzo yadje soigné, mndru ngwandzo yadje yatsahe maesha. Izo zindrwadji, na izo kapvatsi yadjo hara uka hata ngapvo wafao baharini no wadje hunu. Hodja tape maesha. Sha ho mndru ambilwa ukaya yake mtrwana, harumwa e karne rilo inu, ntsuono uka nga mwanadamu Islamu yadjo kubali yake mtrwana, uwo ndo. Na pvanu ngamwandzo nirudi nendjeze djumwa yapvo, ila ndro adwenda wesoma. Ukaya, harumwa ze colonisation zahe Mfarantsa ne Mngereza, izo ndrongoo mbili tafauti. Hauka heni pvahanu Mfarantsa yapvira, kadja paro lela. No, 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 no. Ye Mfarantsa ye hantsu mizi. Na mwende mwaone ze pays za colonisewa ne Mfarantsa ne za colonisewa ne Mngereza. Bahe za colonisewa ne Mfarantsa, ye Mfarantsa ye kalele. Ye Mfarantsa ye uhantsu mizi. Ili hindri, udjo ndo sheleya, ye kafanya dje ye mshini, yamba ukaya, kayiri nuhusome heli yolowa ye mfi. Maudu udjo djulo iye, sha ntsunike mfi huli, maudu kakutsina udjo rudi undredjeyi. Bahe Mfarantsa ye unika mndru mfi hali, yo nda zila 150 millions, zahe 74 milliards za Shikomori, eka ngarifanyo ye conversion yahe mapesa yayo, sha ye kalele namna yo ka mndru adjo yadjitsahe. Ye Mngereza. Ye Mngereza ye ulela. Hauka hindri, hauka helewa ukaya, heni wakati ye ntsi ila ya icolonise, itsodjo kana uhuria, yapvo pvahe katsina uhuria, ye mfano nda unu wa Maore. Ye Mfarantsa adabwanyiha ne zilo Farantsa, ze département, ntsumwambiyani, Guyane, tsi nda upviho piya, ze problème zilo imo, La Réunion, ye zisiwa, ngamtsuambe Farantsa wiyo katsushindo igérer, leo inu le trambo la Maore limheya hata pvanu, katsushindo gérer Maore. Hindri nde ze moyens. Nenge handri hafanya ze ntsi yazi colonise. Hazira ntsina ubasaifu lo Komori ngaridjendao. Yo hambilwa uka ze 150 millions ya korini kapvo kwezo wakopara. Pvanu Mfarantsa ngutsopara, pvanu nyinyi, tsina ushinda neleze hadisi yo leo, waridjo dja wakati undrwadji. Mwandzo mezo nuka pvanu Mfarantsa ye ngutsopara, ili yake namba pvahanu pvaha respire. Sha ze 150 millions zila, zila djo kaziruma harumwa ze projet za Marseille za fuba. Ze projet za husiana ne Bretagne za fuba. Ze projet zilo Paris pvanu za fuba. Hunu projet ya uvumbulwa fanya maha 5 nge hende hau maha 10. Hasibabu hindri nde ze moyens. Donc, nge Mfarantsa ndri halele Komori. Hama nde Mngereza pvo yalele Sud Afrique halila. E Sud Afrique lo katsutabisha Mngereza. Au contraire, ngwendao harumwa msaada ni mndru asanga. Izo hindri ndapvo yeleza, pvahe Sud Afrique yaelewa, yadjuwa ufanya ze usine zahe, hafanya omwa, haufanya mafura ya hwendesa gari, harenge koto, haifanya haza fanya hadjau, hafanya, donc halele, haonesa ze usine, habasauwa. Ehe, yo wandru warengwa ne Farantsa ngwa wandru hindri. Pvo kwata benge ngwa unagashi kwatsushindo le exploiter. Ze ressources zahawo piya kwatsushindo zigérer. Hauka uke Mfarantsa hantsu uka nge bidi sisi ndo ridje ridorenga, rende rebwa ze usine sisi, recréer ze entreprise, rerudi redja rewahuliza, halafu werudi wedja wemeya. Pvenge pvanu wandru watsi afili uka pvanu ngaridjo, ndopve yadjo djibwa rudi redja harumwa ukoloni, karitsina radjo hundra. Karitsina radjo hundra, yenge ngasi makolo, ye Maore ritsodjo trende. Pvanu mtsishoka ngapvo Wakomori warambiwa wende Maore, oui, certes. Parce que zilo Komori zi saturé. Sha tsi uka Maore ngwa vivre mieux. Hwambilwa uka Maore ngo mengoni mwa ze ardhwi zilo mamasikini harimwa ze ntsi za colonisé ne Mfarantsa, no hata tsi nde Mfarantsa bahi. Ye ndja mwamba nu question ya pauvreté ya Komori ngiyo ngatenyo ze 40%. Certes, si wendji raha na Maore, rendo tsanganya. Ye Maore ngwa wanga 77%. Ngamdjo amba sha ngapvo Wakomori, oui, pvala hata Komori ngapvo Wabushi, ngapvo wandru wadjina yesho iho. Et alors? Epvo nge tsikandza nimwambiye nu ukaya, pvatsike mdru djo dja pvanu amba redjeyi harimwa ukoloni uka mdru adjo kubali ende mtwana. Wo tsi ndami, ntsu amini. Ntsudjuwa, sha mimi ntsidjo ka radhi nife no masikini hangu no ntsidjo ambwa mi mtwana. Wo wababa hatru wawane guerre, mndru yendo andza ambilwe ka haka mtwana hunu nguwano leo. Hauka welewe tafsiri ya mndru ehalila. Riwono wananyasi walo Dubai yapvo, ngapvo waliswao nadjisi, ngapvo wendeswao hamambwa, wahungwao hamangwa watwana. Yeka mtsone zidjiriyo kata ngapvo wadjuwo wafu. No watsinikwa ze mali zilo Egypte, ayi zilo ndahupvini, pvo wasa waelewa. Donc, namke radhi. Isane, relewane, ridjuwe mbwana riwanao, heni mkomori natrende yadjuwe hususiya wahahe, na wane mbwana ho hususiya wahahe. Mndru nake fier ne ntsi yahahe. Hako wandru wamba uka ridjotsa uwaredjea harumwa ukwa utwana ora hako atsi ma fier. Na pvanu fukara ko pvwamila. Ngandzo mndru yakubali ukeni ombwa masikini haumbwa, ye ombwa tajiri haumbwa. Sha wo hususiya, wo mndru uremela huwo. Hayi, yo ndrongo ndziro, mndru ambo ka 80% wa Komori leo, ze taabu zilo Komori zidjo waredjeza harumwa ukoloni. Ashe, tsi djau. Tsi nde heli, izo ndrabo. Ye ndapva lahe mndru, ye Mfarantsa ngutsoenda heza ledji o Nations Unies, ye Mkomori enda heza ledji. Angapvo fahari djumwa uwo. Wo fahari huu, epvenge kwezi. Tsina udjwa henda djumwa pvanu, amdjoziye kaipasa ridje ridosomana. Ngaridjo dja ridosomana, ye tafsiri ya mndru umhuria, na mndru ulo harumwa utwana bambe sandru ngwadjo dwelewa ze tafsiri. Ye kaipasa ridje ridwelezana. Ze taabu zilo ne Mfarantsa wo ileo, ngamdjo dja nifanye émission spéciale yaheze dene ye Mfarantsa yelwao harumwa e dunia. Ngamdjo dja nifanye émission spéciale yaheze projet zahe Mfarantsa zilo na maha 10 yandza azifanye yatsuzifanya. Izo ntswamba djau, izo ngamwambo ha ndrongo nizikomeyao. Ngamdjo dja nifanye projet yahe mishakila ilo Farantsa, ye Mfarantsa atsoshindwa ijere. Bambe sesa iyo, ndapvo wanu wafikiri uka pvanu pvo rilo hunu. Pvanu simwambia nuka ye ma médecin waka Farantsa wanu pia, waroha wendzao harumwa ze ntsi zindrwadji. Ye mana leo we Farantsa yalemewa harumwa e médecine. Pvwatsoma médecin hunu wandru wendzao Suisse. Wende ho hulo maesha. Watretewa kibinadamu. Ze valeurs za kimndru hazi zizingarwao. Ye Farantsa mwono ka ze entreprise zaka hunu pia zibaya. Yeka mtsudjua ze ndrongo izo. Ze Conforama, ngapvo mndru ringosha, ze Conforama, ze Lalo Chaussures, hada mdjo kwa za maduka mendji, waba pia wendzao. Hasibabu indri, ye crise ireme. Pvenge yapvo ngamwandzao mwelewe, mndru atsitsodona ndrongo, ye djidjibiliya, mndru nasane pvahe yadjuwe zidjiriyo. Hauka pvanu Farantsa pvanu ngapvo dégâts zindji, ye Mfarantsa alembeleya, sha pvanu baada waye hasa haka mengoni mwa ze puissance, haono wandru wala dingoni, wadja wasa wamvurao, ngwandzo yabaki, na lila vushe litsitswenda hata lilawa, sha pvanu ze nyungu za Mfarantsa ezo zumu. Yo kapvatsi mndru tsolewa, ni siku ngamwonao, ngamdjao harumwa ze supermarché, ngamhulao ezindru. Mndru katsuka na 200 euros, pvo mwezi wa tsumu pvanu mndru natsonambia, combien de fois enda magasin, yahula mba hindru. Namtsonambia mndru ye bala 100 euros ngulwe ndri, nguroho ne ndri, ngundjo ne ndri no dahoni. Epvenge yapvo, wandru watsidje pvanu wadona ndrongo, ngasina mbabato kambe se hunu ngapvo mba afiya. Napvo yakarisa ridzeya, renda hata rirende haha mandao, mndru yedjuha pvo tasi ngwandzo anwe chai, na hula mndru kadjadoka, mndru tsodjuwa hadjitso ndziani. Ha? Ngapvo mba afiya ke mwana mndru ngutsodjoka hende likoli, sha katso ndziani yadjuwa amba haundana na zindru adjina. Haizo, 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 haizo. Hauka hatsofanya quand même ya sauver ze meubles. Zinde ze ndrongo Mfarantsa hafanya pvaha, ha sauver ze meubles. Epvenge kwezi, ngaridjo redjela na harumwa mada zindrwadji, na humombeani tsumu ndjema, na humba Mnyezi Mungu mpartager ze message zangu zinu, ili ye page yangu ya nyumeni ani. Ye page yangu ya nyumeni inu idjulihane hakuu, haukaya ye compte ya nyumeni inu swamahani, ya handani yo ntsushinde récupérer, yo nde yakano wandru waka zaidi ya 500, 5000, ya wapvaha inu ndrongo ndo nalise nyumeni, sha ngaridjo uwaswili ladhima, ika ngarindo no rongowa, na homba Mnyezi Mungu djeredjelane harumwa suala djindrwadji, hama nde lahe ze billet, hama ndizo nonesa pvandza he Mfarantsa, hama nde mi mashakili yahi yontsi, hama nde ze ndrongo ikao, ngazidjoka hwanjantre problème crise, idjoka ndziro harumwa emasiwa Komori, yekao mva wabaliwa daula, wa Komori wadjoshinda wadodjuwa hukaya, izo nde ze ndrongo zikao déclencher guerre harumwa ntsi, nde ze problème zinu zidjiriyo zinu za crise sociale, crise économique. Kapvadjaha mwanadamu kadjaha na ndrongo zindji zidingo mtru harumwa problème. Nda izo ba. Eka izo ngizo apvo c'est fini. Na izo le kondo hondo nde siasa. Epvenge kwezi wakati wa sasa, inshallah, naomba Mngu ike ndjarongowa nayi. Na hena mwanama ikao hono katsi sana tsi tushe mbapvi. Yo nde namna andza ridjire cadre, Sha tsi uka pvo ngamina umani mi na mndru ndjahana ndrongoo hama ndizo, na upvwesheleya ye mwananyasi Abdallah Abdou Hassan marahaba mendji, pvo yashinda yelewa, yaelewa ho mahala yandza pvehwa, yaonesa pvahe ankili yahahe, ya uka unu tsi ndo wakati wa mndru ndja harimwa mirambe, sha ladhima yabaki harimwa ligne droite, na si ngasi pvwadzima harimwa mbwana inu, kodjo djibu mndru djo djambe masakala, kodjo tsaha ndrongoo ikao katsina tsa mshindzi, hauka ze ndrongoo zila wizo zila nde zifanyo mwanadamu, ndele kalima wahamba, nizo warenda, sha tsi ndrongoo zindrwadjina. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.